Malɛ, malɛ, malɛ kɛ run waŋ. Malɛ yɛn wɛri diaal wä run waŋ. Ani cia ba kɛ mal. Kä America kɛ liw. Canada ni US. Tëëdi mal yɛn kä Australia, yɛn ji̱ Australia diaal. Ɛn malɛ yɛn wɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw around the world. Mal mi di̱i̱t. Malɛ mi gɔaa. Bia nɛy pälikä jɔwda la ba di̱ŋ di̱ŋ. Cä kɛɛr bä ni mɛ naan bat ŋot. Kä nɛy ti la lät kɛ wee ti la niɛn la ŋot rɛy lɔcdan la raan rɔc rɔk rɔk. Bia pälikä. Ɛn malɛ. Dee jɛ jiök malɛ, malɛ. Yɛn i̱ da̱ŋ bäkɛl ciek i̱ ti malɛ, malɛ. Tëëdi, mal yɛn. Malɛ mi di̱i̱t, malɛ mi gɔaa. Ɛn täämɛ mi liŋ yɛn a gɔaa dee raan a moc kɛ mi ciɛ dee ŋa moc kɛ tham ni. Ya malɛ, malɛ. Thank you. Thank you. Malɛ. Yeah. Facebook sometime tha̱a̱ŋ gua̱n ca gɔaa. Bia päl kä math a piu ti leth leth dɔ̱ŋ bɛ lɔcdä kulɛ yiɛc kɛ wecda bä cɛ kɔc kä Canada gua̱a̱mɛ. Nyɛlɛ yɛn an ɛ ŋɔpä kɛ piu ti leth leth. Görɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi lɔcdä bɛ kula clear. Ɣän la la̱tdä kɛ wäär. Ciɛ gɔaa video dee ciɛ video mi bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ku thoŋ ɛ cäŋ däär kä nɛy bi raan prepare rɔɔdɛ kä bɛ loc la̱t. Video dee mɛmɛ wëë kä Nyaanath Yiaŋ. Nyaanath Yiaŋ min cɛ ker kɛ gua̱a̱n tɔɔt inan cɛ jek tëë kä live video. Ɛn yɛ wi̱i̱diɛn kɛ evening. Jiäkä jɛ ruacɛ kɛ min ci tuɔɔk ri ji̱ käny kamdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Ruacɛ thi̱n. Nyaanath ɛn cɛ gɔaa ɣöö ci kɔn pul pɛrɛn kɛ ɣöö mɛn da̱a̱n ci ciɛk kɛ ɣöö nyin ku ciɛn ka guɛcä. Lɛ la wa jiäkni kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ dɔ̱ŋ. Bä lɛ wä jiäkni kɛ gua̱a̱m bäär ci jiäk ti kɛ live video ni. Ruac kɛ mɛn ci tuɔɔk kam ja̱a̱ni kɛn ji̱ käny ti la ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. But ɛn tëëkɛ riet ti go̱o̱rä ti bä bɛ loc kä ji̱. Tëëkɛ riet ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k ti ci lat. Go̱o̱rä jɛ bä kɛ bä luɔ̱c ji̱. Kɛ ɣän go̱o̱rä ɣöö bi rɔ ma̱a̱ny mi ci wi̱t ruëëc ɛn ɣöö government South Sudan ci nɛy te thi̱n kɔn nɛy tin cɔal i̱ Gaa-jiök. Ɛn i̱ ciɛ kui̱c. Go̱o̱rä jɛ ba bä la̱ri. Ji̱n ciɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ nɛy ti ruac kä media i̱ luɔc kɛ nɔrɔ bɛny. Mëë ci tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ tin la ja̱a̱ŋ ŋɔɔk, la ja̱a̱ŋ Lual Yak, ja̱a̱ŋ Padaŋ. Mëë ci kɛn ci läŋ ci kɛn kɛ bä nak piny ni kärɛw. Kɛ diöör yɛŋɛ tɛn kɔaŋ. Tɛn jɛn kä Makal ala kuäär. Ciɛ lar kɛn i̱ ben kä media kɛn i̱ ba lat kä ka report kan i̱ thöp kä jiɛ kä na tin la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni i̱ ca kä naŋ wi̱ni. Ala ji̱n ruac i̱ ciɛ kui̱c i̱ yɛ wä nɛnɛ. Kɔn i̱ rin cɔal i̱ Gaa-jiök. Ɛn ɣöö ji̱ buɔ̱ɔ̱n i̱ kɔ ci nɛy kɛ dee naŋ kä Jubɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ci nɛy dee ben kä media. Report ben i̱ ben kam ŋa kä thil nɛy kumä. Kɔn kumɛ jɛn kulɛ tɔ ko̱o̱r kɛ nɛy kulɛ nyi̱i̱ŋ kɛ nɛy ɔ. Report wä nɛy kam ŋa. Nyaanath. Ciɛ lar nɛnɛ mi ca na näk. Ciɛ läŋ. Jɔk kiɛ ciɛ läŋ. Kä dɔmɛ. Ɛ report i̱ ca kam ŋa. Ɛ report käm nɛ ŋa. Kɛn ɣöö ɛn gat i̱ ti kɔn i̱ te rɛɛk mi la kɛn yia käc kac. Ciɛ gat wec jɔɔdɛ ɛn kɛn nhial ba tua̱a̱ŋ mi la kɛn yia jiök i̱ nɛy tin te ri cieŋ. Ti te kä Nathɛr. I̱ kɛ nɛ kɔ te ruac nɛy kɛ. Ala kɛn yia jiök i̱ te nɛy kɛ pi̱th kɛ kɛ. Yɛ ruac kɛn nɛy mi tëëkɛ nɛɛkiɛn tɔ̱tɔ̱ ti ci kɛ rɔɔdiɛn liŋ kɛ kɛ. Cikɛ kɔn Gaajiök diaal. Nyan nath kɔn Gaajiök te nɛy wi̱ni ta̱a̱. Te nɛy. Ɛn ciɛ ŋa̱c te nɛy kä refugees camp kui̱ Ethiopia. Kɛ däk i̱ ca däk ni nɛy. Gat di ruac kɛn ŋa? Min dɔ̱diɛn. Ji̱n ciɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy tin kɔn tin ci ciɛ lɛ ŋɔ moc kɛ riɛk kä bä ciɛ yɔl ben moc kɛ riɛk. I̱ ba kä go̱r. Tin ji̱n nɛnɛ ba ji̱ dɔmä ba kɛ ben moc kɛ riɛk kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ kiɛ bä kɛn ciɛ yɔl bä kɛn kɛ ben moc kɛ riɛk. I̱ kɛ ɣöö gar wec jɔɔdɛ. I̱ jɛ la commissioner kä Nathir. Nyan nath. Ala ti lat yɛn kɛ yɛn i̱ ti te kä Jubɛ. Ca dhɔra kɔn i̱ tin cual i̱ Gaajiök ca bi da̱k kɛn. Never cɛ ba happen. Ci kɛn bi da̱k at all. Mi guic ni ɣöö nɛnɛ i̱ kɔn i̱ bi ciëŋ duɔ̱ŋ bi tekä kä ɣaak gɛn kɔn Gaajiök tin kɔ̱ŋ i̱ kiɛ ciëŋ yɔl ala puɔ̱nyda kɔn gaat kɛn i̱ bi nɛy ben tekä ɣaak gɛn rɔ. Ma liŋ yɛ tëë mi cɔal i̱ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɔ ciɛ liŋ yɛ thok duëël kɛɛl kä kɔ. Ciɛ thok duëël kɛɛl kä kɔ ɛn gaŋ dhɔra. Kä mɛn lɛl kɛnɛ kɛ jɛ ɛ wee kɛn ja̱a̱ŋ tin ci ben kä area. Te la ja̱a̱ŋ ci ɛ nääri du. Tin te rɛɛ kä Nathir. Tin te wi̱c inan ɛn cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Gur Biey. Ji̱n cuɛ duec kä la wee guic yɛ kä la. Ɣän la brother ta̱a̱ kä live video. La ja nyothɛ. Mi luɔt rɔɔdi ciɛ dee duec kä, please. Ala wee nɛnɛ. Mi luɔt rɔɔdi. Ji̱n cut raan ci taamdɛ ben ɛ weth guamɛ kä media. I̱ bɛ rɔɔdɛ kulɛ ben moc kɛ te latdɛ i̱ jɛn i̱ ba liŋä. Min dɔ̱diɛn ciɛ lar inɛnɛ ni itɔ ba kä go̱r ba kä luk kɛ ŋuɔ̱t. Ba kä luk kɛ ŋuɔ̱t. Cia nyieth ca go̱r ba kä nööŋ kɛ nɛy ti näk na. Nyan nath, kumɛ ciɛ liŋ a dual nɛy kɛ jɛ. Kɔn nɛy tin cɔal Gaajiök, kumɛ idun te kä Jubɛ ciɛ liŋ a dual nɛy kɛ jɛ. Ɛŋu ken nɛy nɛn mi ka̱n lät kä nɛy? Ca gaat kɛ bul kä Nathir kɛ riey nyal. Ɛŋu te jɔ̱ɔ̱r go̱l ɛmɔ ca kɛ pɛt mɛ mun. Dhɔrɛ kɛ liw riey nyal bok jɛ ma tämɛ. Niɛm alɔŋ ɛmɔ ɣän i̱ ɣöö Bol Mel kä jiɛl. Ɛŋu mi dee nɛy dual kɛ jɛ? Bi nɛy ben tok inɛ yɛ tɔ i̱ wäkɛ kä Ethiopia, wäkɛ ni ba kɛ jek. Nyan nath, kumɛ ciɛ kumɛda. Kɔn i̱ tin cɔal i̱ Gaajiök cikɛ kumɛ ciɛ kumɛda. Nɛ kɔ mi ca kɛ näk. Thilɛ ram wä nɛy kɛ report kä kɛ. Ban mi ca nɛy näk bi nɛy rɔ bɛny bi nɛy lat. Ciɛ kɔn ciɛ tuɔɔk nɛy. Ni ɛn ji̱n bi bä ruac kɛ ɣöö ji̱n kulɛ ben kɔpä ri ciɛ näri dukɛ min ci kɛn kɔn lat kɛ nhiam. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ɛ wä report dee tëë kumɛ mi dee nɛy report kä jɛ, dee nɛy report kä ŋa? Cieŋɛ ni ɛn kɔaŋ mëë ca jiök i̱ luny ni kɔk jɔk cɛ ŋu lɛl. Kɛn gat ti tin diaal in kɔn te rɛɛk mi moc ni kɛ riɛk nɛnɛ bi nɛy bɛc jɛ jiäk kɛ ciɛ lar i̱ tëëk nɛɛkiɛn te te wi̱c ɛmɛ. Ram mi tekä Jubɛ kä gaat Gaajiök. Ba ram mi cɛ ŋak ni jɛ kä Jubɛ mi tekä rɔ bi ji̱th kɛn. Cu ram mi te rɛy wec a la̱tdɛ kɛɛl kɛ yɛ cia guany snap yɛn gaat dhuaar a ti kɔn. Mi cieŋ jiɛl a raar a ka̱n yɛn a kumɛ South Sudan. Jiɛl a raar kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ duun a mak kään jɛ mak kä Jubɛ. Ci wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱. Ala wut i̱ cɔal i̱ Puɔt Kaŋ cɛ tekɛ jiɛl kɛ duŋ Nathir. Kɛn i̱ wut i̱ cɔal i̱ Mam. Kɛ wut i̱ cɔal i̱ Gatwec kaŋ kɛ jiɛl. Tëë gat Nathir mi dɔ̱diɛn mi leny kɛ nyan nath bi nɛy ben tok. Ɛ bi nɛy ben jiök nɛnɛ i̱ ba kä luk kɛ ŋuɔ̱t. Ɛŋa te nɛy kɛ ŋuɔ̱t kɛ jɛ mɔ? Kä kumɛ puɔ̱nydɛ nikɛ ciɛ näridu go̱o̱ny ciɛ näridu kɛn ci tään la kumɛda ni yieth kɛ nɛy. Te nɛy kɛ kumɛ. Mi kɛ gaat Nathɛr ti te kä Jubɛ ti bia jiäk kiɛ gaat Nathɛr ti lat di tin te lätni. Tin tekɛ thi̱n. Te nɛy kɛ ŋuk kɛ kɛ ram lät kä kumɛ South Sudan ciɛ raanda. Cuarɛ läth wi̱i̱dɛ tëëkɛ connection kɛ gaatkɔ tin jäl. Tin wä nɛɛkiɛn wä kɛ col kä wä gɔɔkiɛn wä kɛ nööŋ. Ji̱n dee nɛy ben dhiɔt. Ɛ tëë kumɛ wä nɛy go̱o̱r kumɛ te ni nɛy ko̱o̱r kɛ jɛ. Kä ram bi nɛy ben go̱o̱r a bikɛ ben käp kɛ gaatkɔ kä area da bi kɛn thok kɛ kui̱c. Ciɛ liŋ cäŋ ɛ ni ɛn gat wä jiääk cɛ jiɛth cɛ wä kuɛr ɛŋɛ. Kiɛ man dɛɛŋ cɛ wä thi̱n ɔ. Kiɛ jɛ nhial ba tääŋ ciɛ liŋ cɛ yiër ŋok cɛ wä kä nyɔŋɔrɛ. Mi wä yɛn kɛ woc lätnikiɛn mäni ɛn dɔɔlɔr ɛ latdi. Dɔɔlɔr ciɛ kuäärä. Ruacɛ ni ram mi tekä kumɛ South Sudan ciɛ mɔ ti̱i̱ ɔ ɛ kuääru ciɛ kuäärä. Ji̱ raan lam ni a ruaci ci mi latdi ciɛ bɛ liŋ. Kɔn puɔ̱ny kɔ kɔn gaat Gaajiök ti ni ko̱o̱r kɛ kumɛ. Ɛ dun mɔ. Ma la kumɛ ja̱a̱n ni dun. Mɛn ca kɛ durɛth kɛ ka̱k ni ci kɛn kɛ kä ma yio̱w ci kɛn ŋa̱t ma ɣɔk ŋa̱t ma mäc thori. Cikɛ nɛn kɛ waŋdu. Nyan na thiɛm mi dual nɛy kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɔn nɛy tin cual ɛ gaat Gaajiök cia ro̱o̱dun jiäk ku yɛn ɛ ca leny. Yɛn wä ri diaal. I̱ cia nɛy guic ala ɣöö kɛ kɔn stupid ni ti nyieeny kɛ kumɛ. Ɛ wi̱i̱ Lɔw la thank you. I̱ kɛ ɣöö bi nɛy rɔɔdɛ kulɛ guic ala nɛy ti thil luɔtdi. Nyan nath kui̱dun yɛn ɛ lo̱l gat Kuɔth cia lat in snap dhɔra. But ci nɛy kiar. Ruac mi lat raan i̱ cärɛ kɛ yom mi duɔ̱ɔ̱cɛ. Min dɔ̱diɛn ji̱n ciɛ lar ɛn ɣöö kɔn i̱ ti te kä Perth World ti ti la ruac ti. I̱ bia ni ben kidnap yɛn ɛ kumɛ dun i̱ bia ni pick up. Kɔn mi yɛn i̱ lor kɛ Lɔw. Banɛ guɔ kä min go̱o̱r yɛn. Puɔ̱ny ni ɣän ciek ɛmɛ la ruacä. But ɣän Canadian citizen mi wa luk ba luk ro̱o̱l ɛmɛ. Ba luɔt kä mi ruac kɛ ŋä. Ba ŋa̱c kɛ ci nɛy rɔɔdɛ ben pär kɛ ruac ba. Nyan nath gaat ti li̱w kä Nathɛr. A ci dee a lar i̱ ti män ti nak kɛ gaatkiɛn kɛ ba kɛ pɛy kɛ 20 dollar i̱. Gaat ti li̱w kɛ gaat dämanikɔ kɛ gaat nyimanikɔ. Thilɛ kɛ different kɛ gaatkɔ. Mi tëë mi guic nɛy ɛ mi la duer mi naŋ kɛ li̱th. Ci nɛy dee nhɔk kä dee kɛ li̱w. Dee nɛy kɛ jiök ɛ ɣöö cia bi nyieny kɛ kumɛ mi ɛ kumɛ mi thuɔ̱k. Ɛ ji̱ lar ɛnɛ mɛ. Ni ɛn ɛ tëë cia ciötkiɛn gɔ̱r nɛnɛ i̱ bia naŋ kä Jubɛ. Ɛŋu ŋot kɛ mɔɔn nyan nath kɛn kɛ ni cop. Mi ɛ jɛn in guic yɛn ɛ bia ni car a bi ci ni bi ruac. Bi ni ruac. But kɔn mi ca ni näk a raan. Thilɛ report mi wä ni thup. Kɛ ɣöö thilɛ am käm ni jɛ. Kɛ ɣöö kumɛ mɛn da̱a̱n in te kä Jubɛ ciɛ kumɛ da̱a̱n. Ëë kumɛ dun. Ni a nhial ba tääŋ ni kɛn ɛ Gatwec Jɔk Dɛɛŋ cikɛ kua̱r kɔ. Ciɛ kɔn ji̱ Nathɛr kua̱r kɔ tëë ca ni juɔc raar kɛ kä ka̱n thi̱n. Cieŋ ni mɛn ku ruacɛ ku lek nɛnɛ cɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn ɛn area Upper Nile ini ti ruacɛ i̱ kɛ ji̱ kumɛ. Ji̱ kumɛ ca ruac ni nɛy ruac kɛn i̱ yɛ. Yɛn nɛy ti te kumɛ dun ti yɛn thi̱n. Kɔn nɛy ti diaal ti ci nɛy ji̱kɛ. Min dɔ̱diɛn cuɛ puɔr gɛt in ɣöö la ja̱ la ri ɣöö kɔn. Kɔn nɛy ti tɔ̱ ro̱o̱l ɛmɛ ci nɛy ji̱ South Sudan. Nyan nath wec ɛmɔ mëë ka̱m jɛ raar ci nɛy bööth thi̱n. Kɔn nɛy ti tɔ̱ ro̱o̱l ɛmɛ te nɛy kɛ ruac ɛn ɣöö bi nɛy ruac thi̱n. Ɛ mi ken ɛ thok du luaŋ kiɛ ciɛ ji̱n bi̱i̱th kɛ la̱t. Ɛn ni mi la̱t kɛ thi̱n bi nɛy dhil ruac jɔɔkdɛ. Ba la̱t yi gɔaa. Ciɛ nääri dukaŋ kä on the way back. Te nɛy li̱pä diɛŋ. Kä kumɛdun thilɛ wuɔ̱ɔ̱th mi te kui̱ kä mëë cɛ la̱t dhɔra kä Nathɛr. Thilɛ wuɔ̱ɔ̱th mi leny mëë cɛ gaat kɛ näk kä gur biey cäŋ i̱. Nya Nathɛr, gat Nathɛr ka̱n kä jiɛl kɛ ciö Nathɛr. Thilɛ gat Nathɛr mi leny gat Nathɛr mi bi nɛy ben dual i̱ kɛ ɣöö tëë gat Nathɛr mi ba ben jiɛn yɛn. But jiɛndun yɛn ëë kumɛ ci näridu. Ɛ ba gaat kɛ ben pick up. Cuarɛ i̱ guic i̱ kɔn puɔ̱ny kɛ kɔn i̱ tin cɔal i̱ gaa jiök i̱ pick up da cɛrɛ kɛ pick up la na ben i̱ go̱o̱r kɛ ni kä larɛ. Kä ba na ben lorä kä nyin nyaŋ. Kä ba na ben lorä kä wec mɛ cɔal i̱ Thiajak. Luɔ̱rä kɔn gaat ji̱ käny tin cɔal i̱ gaa jiök i̱ naŋdiɛn kä Jupɛ. Ɛ ram ci rɔɔdɛ rialkä. Ci raan bi ben bɛ ben kä ɣi̱i̱r ya̱t amɛdan ti̱i̱dɛ gɔaa mi ci nɛ lar ni yɛn pa̱nykiɛn kɛn ji̱ kumɛ ɛ ɣa̱c ɣöö kiɛ yɛn puɔ̱nydun yɛn ji̱ ɣa̱c ji̱ ɛ mi ci yɛn ɛ dɔny yɛn dhɔrdan cia dɔny. Let me tell you, cia dɔny. Päl min cia jek ɣöö nɛnɛ gaat kɔ di yɛ lar nɛnɛ ɛ duel wal in diɛn ca kä naŋ thi̱n ɔ. Ni mɛ na te na ko̱r kä Nathɛr cur yɛ lar ji̱ buɔ̱n diaal ka ŋuamɛ kɛ nɛɛkun kä luŋ cuk. Kä tëë ca naŋ kä Jupɛ. Nɛ kɔ kɔn ji̱ Nathɛr thilɛ ram mi ca mi ko̱o̱n mi ca mi naŋ kä Jupɛ. Nya Nath. Cu rɔɔdu ben ji̱n ji̱ raan mi ruac ji̱. Ŋäcni ɛmɛ lat i̱ wi̱i̱ni. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö rietdä nɛmɛ ɛŋu lot mɔ. Puɔ̱nydä mi ci rɔɔdu jiäk yɛn ɛ kɛn ci yɛn ɛ rɔ̱dun kɛ kumɛdun bi yɛn ɛ ben pick up kä wac wälɛ te nɛy thi̱n ɛ cia jäny te nɛy li̱pidun. Ruac kuacɛ lɛ toŋ ni nɛy. Kɔn Nathɛr ɛ pay diɔ̱k. Kä jɛn cäŋ ɛ tuɔɔk ruac ma walɛ. Jani ŋa̱t i̱ a rɔ kuapäl. Gat i̱ diaal tëë cia lath kä lany i̱ bia kä pick up. Ka̱n in tää ŋuɔ̱t kɛ tɔ̱ kɛ kä media. Nya Nath. Ciɛ lar in ni nɛnɛ i̱ na ti te kä Jupɛ ti. Ciɛ manikiɛn kɛ ni ti wä na näk kä tek kä Jupɛ. Nya Nath ciɛ näk ri du thil nɛy ri a näk. But ja̱a̱ŋ ɛ tëkdiɛn ci nɛy dee surprise. Koni ɛ mëëdan ɛ la na gɔ̱a̱r kɛ lar kɛ jɛ ja̱a̱ŋ leny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ŋuan ɛ ɣöö lɛ kɛn ka gɔ̱r mɛ nɛy ri li̱w. Ciɛ näri du nɛy tëë ci li̱w ni kɛ gua̱a̱k yecdan ɛ wal. Ɛ kɛn ba bä la tɔ̱ ca kɛ näk ɛ gaat Gaajiɔk, gaat Gaajiɔk thilɛ nɛy ti ci kɛn kɛ näk. Wä kɛ lurä ɣɔ̱ɔ̱kiɛn tëë ca naŋ. Ci kɛn ɣɔ̱ɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ pick up. Ciɛ näri du wä lar ɣöö nɛnɛ tëë kɛ nɛy ti ca näk. Mi ca kɛ näk, no matter what. Cɛ dee jiɔk. Mi ca kɛ näk derɛ gɔaa. Nya Nath gaat Nath ɛ ti buɔlkɛ kɛ riey nhial. Ɛn ɛ bul kɛ ja̱ŋ. Gaat Nath ɛ ti buɔlkɛ kɛ riey nhial. Ɛn ɛ bul kɛ ja̱ŋ. Ciɛ nööri du tin ɣa̱a̱li la kɛn ɛ te ko̱o̱r mään tɛmɛ ciɛ mɛ laar yɛ. Cakɛ mec bok kɛ riey nhial nu ba gaat kiɛn bul ba kɛ nyuɔ̱th ciɛ bul ɛ buɔlkɛ gaat kɛ ɣä Nathɛr. Ca kä mec bul. Nya Nath thilɛ wuɔ̱th mi te kui̱ kä mëë cia lät kä nɛy mi dee nɛy dual kɛ jɛ. Never. Ɣee ria̱a̱ndan a lar ji̱ ciɛ nööri du. Area Upper Nile. Mi ci kɛn ji̱ i̱ ba ko̱r ba luɔc wa̱r. A lar ji̱ ɣee ria̱a̱ndan mi ci kɛn a bä ba̱ny nɛy kä bi nɛy ba̱ny kɛ. Let me tell you. Ruac in ca lat ɛ wut ciɛ nööri du. Ɛ jɛn ɛ kamda kɛ ji̱ käny, cikɛ ji̱ käny diaal, ji̱ käny Gaajiɔk. Tin te nɛy kɛ border kɛ kɛ. A lar ji̱ Nyagua̱r border a cɛ ciɛ kɛ border bär ɛn thuk bä na thi̱n. Border a kä nɛy tin cɔal i̱ Gaaduany. Ciɛ border mi la na cuel wi̱i̱da guamɛ. Min ci lät kä nɛy bi nɛy lät kä ji̱. A mi wäkɛ ben kɛn ciɛ nääri du ba rɔ beny ba la̱t a ba gaat kɔ kɛn män kɔ ba kɛ näk kä ba ɣɔk ba kɛ naŋ. Ŋot a bi nɛy kɛ lor. Bi nɛy kɛ lor. La̱rä ni jɛ ji̱ ɣöö ji̱n cu taamdu cu ɛ weth. Kɛ talking i̱ liak rɔɔdu i̱ tiɛ kum mi to̱o̱k ni kɛ jɛ bi nɛy dual kɛ jɛ never. Nyanda ŋäc nɛy different kumän ni mëë te nɛy kä Thudan. Ni mëë ruac kɔn kumɛ jalaaf ŋäc nɛy different kumɛ. Cikɛ kɔn nɛy ti la yakɛ. Cieŋɛ kɛn Lɔw ti lat i̱ nɛnɛ thank you Lɔw. Ɛn tämɛ ci ji̱th liɛŋ ɣöö ka̱n ko̱r. Kä Lɔw rɛy Lɔkä. Ŋäc yɛ kiɛ kui̱c yɛ. Jiök ni ila raan ɛ bä nhiam computer ɛ dee bɛ ben nyuur kuɛ nɛ nyin kɛ ti latdɛ. Ikɛ 20 dollar i̱ ni ɛn 20 dollar di kɛ thöp. Miäkä ni thiecä ji̱ 20 dollar di kɛ thöp. Janath puɔ̱ny 20 dollar. Ni ɛn ji̱n dee i̱ yɔt kä gat thöp duëël ani dɔ̱ŋ bi moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö dhɔl diɛl in kɔn ti lät yɛn kɛ kä Jubɛ lakin ciön a ben a lat. La liɛŋni ciön nyamal ciöt nyan ni a ɣöö ti kä South Sudan. La i̱ ben a nɛn kɛ kɔr puɔlitik mi thil muɔc. Ka̱n kɛk dumɛ iliŋ. Panani diɛl in tuar ti la dhɔl in ŋuɛ̈ni diɛl in kɔn. Ɛ ŋa̱t ini ji̱ dhuaaran ti kɔ̱ŋ ti la ruac tin ba lar inɛn ëë ci ŋakä cieŋ amoc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ka̱n ciöt mɛ iliŋ nya gua̱a̱r. Ɛnɛ jiök ni ji̱nɛ. Ɛ ji̱ lar nɛmɛ. Ɛn ɣöö ɣɔr kɛ cië nääridu. Ɛ cak ɛn cak tëë nɛy ti jiɛn bädäk ciɛ mɛn jam ni nɛy ti jiɛn dhieec nɛy ti jiɛn bädäk nɛy ti jiɛn bäkɛl mi cikɛ li̱w nɔ, thank you. Derɛ gɔaa lɔ̱ŋ dee gɔɔt jiö thank you. Dee lar i̱ ca gaat kɔ tëë pay näk kä dɔmɛ. Kɛnɛ gaat kɔ tëë pay näk kä Nathɛr. Kä gaat kɔ tëë pay näk kä gurup biey. Ca kɛ col. Nyan a ŋot a muɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciɛ nääridu ya ni ɣaa tɛk ni kärɛw. Ca ni ɣaa tɛk ni kärɛw. Thilɛ ram mi dee ni wä cɔl. Ni ɛn kɔn ci ni jiɛk ɛ ɣöö thim a go̱o̱r wi̱i̱ kä media. Ni ɛ gaat kɛ mëë ca kɛ näk cieŋ yɛ kä gurup biey. Kɛ yɛn kɛ tëë wä jal kɛ kɛ ri̱i̱r ri̱i̱r. Kä kɛ ŋa̱ni tëë näk kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ. Kɛnɛ gɛl a ciɛl kɛ ba liet. A lar ji̱. Kɔn ci nɛy dee ga̱a̱c. Ci nɛy dee ga̱a̱c nya nath. Ɛn ɣöö bi ruacni tin kɔn ti ciëndɛ kɔn bikɛ bä lat. But gaat kɛ ci nɛy bɛ thik bɛ ker kɛ duŋ kɛ ɣöö ci bä ruac kɛ media ti kumɛ mi bi na ben. Ci ɛ nääridu. Tin cual i̱ ja̱a̱ŋ. Ti lat i̱ ja̱a̱ŋ wec ɛmɔ. Ci nɛy dee compare kɛ kɛ. Kɛ kumɛ ɛ kumɛ diɛn. Ci nɛy dee compare kɛ kɛ. Kɔn mɛ tec nɛy yɛ thilɛ nɛy, thilɛ kumɛ. Mi la kumɛ dam mi ŋäc nɛy yɛ. Thilɛ nɛy kumɛ. South Sudan nyuur nɛy thi̱n kɛ bɛ läth kɛ ŋa̱t kɛ dee da bäth. Kɔn nɛy tin cual ɛ gaat ji̱ kɛ nyuur nɛy kä South Sudan kɛ dee da bäth. Ci nɛy nyuur kä South Sudan te nɛy kɛ kumɛ. Bi jiäkni walɛ bi bä lɔk löni ji̱ ram mɔ lɛl kɛ nyin ku tɔ lɛl ita. Kɛ ram mi gua̱n tɛɛru mi ti mi jiäk mi lɛl ji̱ bä. I don't mind. Ji̱n dee jiöŋ ji̱ na. Ribɛ kɛ ɛ kɛ thɔɔdhɛ ni kɛ ɣöö ciɛ nääridu la laikɛ. Ribɛ kɛ kɛ thɔɔdhɛ ni. But lia̱a̱dan ken i̱ guur. Mɛn cɛ wä kä kamdan cä lar cieŋ i̱ kɛn pa̱nykiɛn mëë cikɛ ben i̱ ca na ben ma̱k. Ca na näk piny kɛ wäär kɛ thaa ŋuan kä dɔmɛ. Ca kɛ peny ma̱k gaat ci gaat diaal yikɛ pi̱i̱ dɔɔr. Cä lar cɛ gɔaa. Riet nan lar yɛ nɛnɛ. I̱ nɛnɛ ni tin kɔn tin wiee i̱ wiee kɛ ni kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ni ɛ nambär in di̱t ni jɛn ɛ ba jek kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r mi te kɛɛl kɛ ja̱ŋ nyan a ci ni kɛɛr kɛ jɛ. Pua̱nykiɛn kɛn gaat gaa jiök mi cikɛ ɣöö rɛy ja̱a̱ni. A ca kɛ wä näk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛn dɔ̱diɛn mi ci ɛ puɔr gɛt. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ i̱ ci nɛy rɔɔda kuɛn kɛ kɛ. Ɛ jɛn kula tekɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu kɛ ci ɛ nääridu. Ja̱a̱ŋ te kɔn te gaat nyiet kɔ thi̱n. Kä gaat nyi̱i̱tkiɛn ka̱n kɛɛl kɔkɔ. But ken kɛn ŋa̱c mani kɛ kɛ. Mëë thil mi cia läth kä nɛy mëë mi thiecä ji̱ nyan nath ko̱r tuɔɔk yɛn kɛ pay di kɛ pay diɔ̱k. Ɛ ta̱a̱ wä kɔn kä thuɔ̱k runä ɛ pay wäl kɛl ɛn ɛmɛ. Mëë ken ja̱a̱ŋ ken kɛ ben ɛ ken kɛn ci ɛn kueth ken kɛn kɛ nak piny. Tëë ram ci jiɛɛnä mi ci ja̱a̱ŋ wä näk. Ŋɔɔk pua̱nykiɛn aŋa ci jiɛɛnä a bä kä wä nak piny. Thilɛ raan. Dee riɛ ja̱c ɣöö nɛnɛ ɛn thar kä min jiɛɛn kɛ na ɛ ba na wä näk kɛ jɛ kiɛ ba ɣɔ̱k ba kɛ wä ka̱n kɛ jɛ leŋu. Ɛ la nuäärä la tuɔɔk ni jɛ duɔ̱ɔ̱r. Nuäär cɛ jiɛɛn ɛ bɛ raan wä lät kä mi jiääk. Ciɛ mɛ lar yɛ i̱ Kuoth. Ciɛ nɛr i̱ du tekɛ Kuoth. Nyan naath Kuoth mi ciɛ Kuoth mɛ la na ben ja̱c ji̱ kɛ jɛ kä media. Mi tëë ram ba kɔn lath mac ɛ la ram ɛ nhiam is you. Kɛ ji̱n ci thuɔ̱k lat. Ci thuɔ̱k lat mi ci ku jek ti kä between nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ji̱n ci thuɔ̱k lat la cuŋ kui̱ kɛl. Kä ji̱n mi ɣɔr duer ji̱ raan. Dee Kuoth liŋ di. Ko mi ɣɔr duer. Dee Kuoth liŋ di. Ko ji̱n nyin ku diaal ti la bi raar. La kɔn bi ben ja̱c ni nuääri. Bi ja̱a̱ŋ bi kä moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tëë cuɔ̱ŋ i̱ mɛ la nuääri, nuääri ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Kä tëë mi kun i̱ ba dhɔr kä ruacdu. Ba den luɔ̱c ni jɛ ji̱ a ɣöö cia jɔ̱ɔ̱ny yɛn ɛ kumɛdu. Puɔ̱nydɛ ŋä ram kɛl kä nɛy ti la ruac. Ta̱a̱ li̱pidun. Kɛ yäŋ ciɛ ka̱n bä ciɛ pick up ciɛ naŋ kä Jubɛ. La̱nyä Puɔt Ka̱a̱ŋ. Kiɛ la̱nyä Gatwec. Kiɛ la̱nyä Mam. La̱nyä kɛ nɛy tɔ̱ tin te kä jiɛɛl. Kɛ nɛy tɔ̱ kɔ̱ŋ ti ca yiɛn tɔ̱ kuecä tɔ̱ la̱nyä kɛ. Kiɛ la̱nyä gaat tëë kɔn tëë ca bi näk kä Nathir. La̱nyä kɛ. Cuɛ guic ji̱ nɛnɛ kɔn i̱ bi nɛy dual kɛ kumɛdun include kɛ kumɛ mi puɔr. Bɛ nɛy bi ŋäc yɛ luk ro̱o̱l ɛmɛ ɛ pɛny in ɛ bat. Luk ro̱o̱l ɛmɛ. Mi bi bä luk kɛ ŋäŋ ram mi citizen ni ro̱o̱l ɛmɛ. Lawyer bi yio̱w kɛ pay ŋäc yɛ. Kɛ ɛn country dun a puɔr dan pick up dun bi yɛn bɛ yɛn ɛ bɛ naŋ kɔn citizen ni ro̱o̱l ɛmɛ ti ruac ni nɛy kɛ thokda. Ti la nɛy ni ɣöö nɛnɛ ŋäc yɛ te ɣɔw kɛ mi cɔal freedom of speech. Nyanath. Ŋäc freedom of speech. Mëë ca lat kä Nathir. A cieŋ bi nɛy. A cieŋ luk nɛy kɔn raan thil ram dee jɛ kuc. Ɛn ɣöö ŋu lat ɛmɔ. Nyana näk da cɛ bi yɛn näk nuɔ̱ɔ̱ri tëë näk yɛn kɛ ku Jubɛ. Let me tell you. Näk da kɔn nɛy ti cɔal i̱ Gaa-jiök. Yɛn i̱ ci yɛn näk ri tu. Näk da kɔn nɛy ti cɔal i̱ Gaa-jiök. Ci jiök border a cɛ ci border. Ɛ la border bär thuɔ̱k na thin. Border a kɔn nɛy ti cɔal i̱ Gaa-jiök kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ bi ciɛ kɛ border in thuɔ̱k na thin kä Gambɛla. A lat i̱ ci kɔa. Mi ci raan riöpdä to̱l. Cä lar kɛ kɛn ci ɛn ɣär du pan kä jɛ. Ɛn ɣöö pua̱ny kɛ kärɔ̱ kɛ ci ɛn ɣär dan tin cɔal i̱ Lɔw mëë ci ni nyieny te ni kɛ na yieth. Te te ni ko̱r. Te ni kɛ na yieth. Pua̱nykiɛn mi ci kɛn ɛ ku dhil lath lät dit nɔnɔ. Bakɛ wä kä level ɛ wä nɛy thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk. Kɛ ɣöö ci kɛn a lar bi nɛy i̱ kamda kɛ ji̱ käny. Bikɛ ruac kɛ thokda mi wä nɛy wä cop ro̱o̱l in. Wut inan yɛ lar nɛnɛ cieŋ in bia cop kä Nathir. Naŋä kɛ everything. Ɛn mɔ lurɔɔd mɔ. Ni ɛn kɔn mi cikɛ kɔn nɛy ti gɔw ca nɛy la lär. Ko̱mɛ bäkɛ kä Nathir kɛ ci ɛn ɣär du cikɛ nuääri, cikɛ ŋa̱t. Cikɛ ji̱ kumä. Bäkɛ kä Nathir la ɣa̱a̱li ti jiɛn kä area diɛn ti bi kɛn bɛ näk ni nɛy ti ci kɛn jɛ kä kamdiɛn kɛ kɔ. Mɛ la kamda kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Ca lar nyam cɔal ɣaa col kamda kɛ nuääri thilɛ ma ley. Kamda kɛ ja̱a̱ŋ ɣɔɔk thilɛ ma ley in ci kɛn a lar. Ciɛ la nɛy tuɔɔk tharɛ kɛn. Ji̱ raan mi ci tuɔɔk biɛ dhil jek. But let me tell you, nyana ci nɛy ruac bi päl. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cia nɛy ben jiök i̱ ba nɛy ben pick up gua̱nh tin te nɛy thi̱n. Ci nɛy ruac bi päl. Cia rɔ̱dun jiäk, cia rɔ luɔny piny tëë ni nɛy li yɛn ka jiök wi̱i̱ a lueek nɛɛkun. I̱ kɛ ci ruac kɛ media däk government. Kumɛ dun ɛ dhuny rɔ kä Jubɛ mɔ ciɛ kɛ ŋa̱t. Ciɛ jɛn dee yɛn ɛ ben tɔ̱ kä jɛ ciɛ kumɛ da. Gat di daan diɔk tin ci puɔny. Ala governor Upper Nile kɛnɛ kuäär ti ci mɛn te nhial ba töŋ kuäär Nathɛr kɛnɛ kuäär Wulaŋ. I̱ wuc yɛn kɛ thilɛ ben thilɛ mi la ŋa̱t thilɛ mi jiäkni thin la mi bec. Kɛ cikɛ ruac ni nɛy. Kua̱r kɔ ka̱n raar. Gat Lual Lɛw jaarɛ i̱ ruɔ̱p kɛnɛ White Army. Ɛn kula kuäär Nathɛr ŋäc nɛy. Thilɛ gat wec jiɔam ŋäc nɛy. The same thing nhial ba tua̱a̱ŋ. Kɛnɛ kɛ diaal ri̱wdiɛn ti te ni kä Matar kä rɛw ji̱th kɛm ti. Thil nhial ba tua̱a̱ŋ ŋäc kɛn. Ka̱n luɔ̱ny nhial kɛni. Ka̱n cam lɛt kɛni. Kɛn gaat Gaa-jiök diaal. Ɛn ji̱ Nathɛr kɛnɛ ji̱ Wulaŋ. Nya nath ɛŋu la wuɔth mi dee ni dual kɛ jɛ mɔ. Lɛn dan thilɛ mi ken nɛy nɛn thi̱n mi jiääk, thilɛ mi jiääk mi te kui̱ kä mɛn bia la̱t. Ɛ ri nhial ci nɛy nɛn, ɛ ko̱r ciökni ci nɛy nɛn, ɛ yieen nath kä jiɛɛl ci nɛy nɛn. Ɛŋu ma dɔ̱diɛn mi bi nɛy ben to̱k kɛ jɛ? Gaat dhɔaarä ka̱n kä jiɛɛl. I̱ kɛ duŋ Nathɛr. Ɛnɛ yɛn ci yɛn rɔ dut tän ili̱ bi dun. Thilɛ wuɔth cia nɛn ni yɛn duŋ kä ɣöö nɛnɛ biakä rep nɛy jɛn bädäk, nɛy ti jɛn di, nɛy ti jɛn di. Ɛ cäŋ wäkɛ kä thɔɔthɛni, we don't care. Kɛ dhɔra how many people ti ca kulɛ näk thi̱n nikɛ pay diɔk from now kiɛ ni kɛ run diaal ti ti kun a te. Nathɛr ni din cual i̱ Gaa-jiök kumɛ mëë cia nööŋ thi̱n ala kumɛ man jur näkɛ kɛ ni cia. Tëë liam mi dɔ̱diɛn mi te jɔr tëë liam leny lia. Tëë liam mi leny lia nyanath. Ɣän bä lar i̱ gɔaa. Cu nɛy bi ben tok bɛ nɛy bɛ lath nɛnɛ tëëkɛ ŋa̱t tëëkɛ duɔl ba woc kä Makal. Duɔl ciɛ gɛ bɛ nɔra. Mɛ ci nɛy tɔk jɔɔdɛ mɛ a jɛn ɣöö kum mi ci ma kumɛ du thil mi bɛ nuŋ thil mi go̱o̱rɛ cäŋ ni ɛn duɔl wä yɛn i̱ jakä bee dhɔra. I̱ bee gaat kɛ ben käp ci nɛy päl. A nhial ba tääŋ. Ɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Gatwec Jɔk Dɛŋ a ci nɛy kɛ päl. A jɛn i̱ ci la̱r ni ɛn puɔ̱ny kuɛrɛ ŋɛ kenɛ ni jiɛth ɛn Gatwec Jɔk Dɛŋ a bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Puɔ̱ny ni ɣöö Dɛŋ ɛn da̱a̱n tuɔ̱ɔ̱m kɛ ni rɔ kɛn ɛ puk kenɛ ni cuɔ̱ŋ thi̱n. The same thing nhial ba tääŋ kanɛ ni liŋ i̱ cɛ wä kä Nyɔŋɔr. Kiɛ ɛn dɔm ɛmɛ nakä na thi̱n ciɛ liŋ i̱ cɛ wä guäl thi̱n. Ɛn bä lat i̱ gɔaa. Du your worth yɛn ciɛ närdu. Mëë cakɛ nɛn kä Nathɛr thilɛ mi kɛ ni ɛ ɣöö nɛn ɛ gaat kɛ bök kɛ mɛ kɔl mi ca päl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ɛ ba kɛ cua̱th mɛ mun wec. Nyan a thim mi kui̱ te kui̱dɛ. Bi rot ben ciöl kɛ run waŋ kɛ thiaŋ kä yɛ ɛ run waŋ kä nɛy. Tëë gaat ba wä nööŋ ɛ ɣɔk ɛ tɔ̱ ba kä nööŋ. Ɣɔk ɛ cia kä luɔc jɔk yɛn ciɛ närdu. Mi thiecä ji̱. Thɔth thokdan tëëkɛ nɛy ti dee favor. Kɛ nɛy ti dee tui̱t ala rubbish. Tëë nɛy ti dee favor kɛ nɛy ti dee tui̱t ala rubbish. Nyanath. Thɔth thokdan mëë go̱r jɛ dhɔra kä Nathɛr. Mëë go̱r kɛ jɛ. Go̱r kɛ jɛ kɛ mi̱th dhɔra. Ɛn dhɔr mɛ ci ku la guɔ mi jiääk. Yɛn kɛ nɛy ti kɔŋä tɔ̱ tin ci lar in na kɛ ti. Mɛn bä lar in nya gua̱a̱r. One thing jɛn ɛ min bä la̱r yɛ. Dhɔranä cuanɛ go̱r banɛ nöŋ problem. Ciɛ ɣän puɔ̱nydä la ja lar ɛ gat dhɔra mi wa wi̱i̱ yɛn kɛ te ram mi ŋa̱c jɛ ŋak ɛmɛ ja ŋuamɛ nɛnɛ. Nyuuth kɛ kɛn gat dhɔra ka ŋuamɛ. Ro̱l buny te ja̱a̱ŋ thi̱n. Mi wëë wa nuääri kä kɔn kärɔɔdan kɔn ni din cuali ji̱ käny kɔn thi̱n. Banɛ rɔ jɔk. Riet in ci lar ciet kɛ riet in la lar kɛ nɛy kä Gambɛl. Nya nath. Yɛn ɛ lo̱l gar Kuɔth. Ciɛ cuit kɔɔr a kɔn gaat tin cual gaat Nathɛr kiɛ gaat Gaa-jiök. Ciɛ cuit kɔɔr a gɔaa. Ciɛ mɛn ciɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ riɛk. I̱ kɛ nɛy tin cikɛ wä nööŋ kɛ ɣɔk i̱ ni ɛn ciɛ manikiɛn tekɛ kɛɛl kɛ na gua̱a̱mɛ. Mi wä kɛ wa gaadikun te lät yɛn kɛ kɛ kɛɛl. Mi wä kɛ wa ji̱ Wulaŋ ti la gaat Wulaŋ. Ciɛ mɛn dee gat Ruɔth Ma̱a̱y kɛnɛ Lamboth. Bia diɛl kɛ kä mɔ mi yiɛn yɛn kɛ kiɛ jiök yɛn kɛ biakɛ. Kɛn nyuur kɛ wi̱i̱ mac kɛn gaadi. Kä wëë wa kun puɔc kɛn jɛn dollar in ci lar. Ŋot a bä ci ni kɛ bi ben päl. Kɛn diaal kä yiɛn yɛn kɛ kɛ gaat Gaa-jiök ciɛ min cia puɔt ka̱ŋ yiɛn, go ahead. Cia kɛ bi luɔc jɔk kɛ tëë ni ti kɔŋ ti cia yiɛn ciɛ bi tuɔɔk. Cia yiɛn a puɔt ka̱ŋ kɛn gat wec kɛ wut mɛ cia liŋ at mɛ. Kɛn ɛ ko̱r, kɛn ɛ ko̱r kɛ ja̱ŋ kɛn ɛ päl. Kɛn ɛ päl nya nath. Ŋuɔ̱n ɛ ko̱r kɛ män tämɛ. Thilɛ lia̱a̱ mɛ leny lia̱a̱. Kɛ kɔn li̱w ni kɛ dup diɛɛr. Ciɛ maar muɔcɛ ŋä kɛ tham kɛ ɣöö ca yɔt kä kɛ puɔ̱n. Kɔn nakä nɛ mac kä cam kɛ nɛ lɛt. Ɛŋu ken i̱ kulɛ nɛn ɔ? Thank you, thank you, Nyagar Wuc. Min di lari ɣä. Ciɛ nöridu. Ɛ kɛ bi ba nɛy ben ma̱a̱k dhɔra kɛ kɔr wɛti. Thilɛ mi ci nɛy tuɔɔkɛ. Ci kɛn ɛ tuɔɔk nɛy. Kɛ ɣöö pua̱nykun cia kulɛ jek. Ɛn ɣöö kɔn ba nɛy näk kɛ ko̱r kä ba nyin kɔ ba kä naŋ. Thank you, thank you. Thank you, Elizabeth. Thank you. Kɔn i̱ ti la nuääri ɣä. Cikɛ nuääri diaal. Cia rɔɔdun jiäk ɛn tämɛ. Ca leny tëë kä kɔ. Kɔn i̱ tin cual i̱ gaat Gaa-jiök kɛ gaat Pangak. A ci ji̱ ŋa̱t kä ci ji̱ a yɔt thi̱n bä. Ala wee cia rɔɔdun jiäk ku yɛn ilɛ bä da̱a̱k dho̱ri kɔ. Nɛy ti nyieny ɣɛ kumɛ ba kɛ ben guic kɛ target kä nɛy tin thiäk kɛ. Ruac mɛ kɛn ruac ɛ ci la mɛ ca lat rɛy thil kä different. Niɛ kɔn tɛ dhol yɛn ɛ ben kuɛth pan kä jɛ tɛn ɛ jiök yɛn Gaa-jiök mëëdan kɛ yɛn la nhiam kä nuäri diaal ɣän tamɛ ci yɛn ɛ useless ni ti ci te jɔk. Video ɣän lat ɛ thiaŋ ɛ. Ɛn tämɛ yiŋu tuɔɔk ko̱r ja̱a̱n thi̱n tueth rɛy lɔɔkä. Kɛ useless ni lakɔ. Kiɛ ko̱r ɛ tuɔɔk kɛ tɛɛr kɛ rɛy lɔɔkä wee tɛɛn i̱. Min dee la̱r i̱ ci jiök ni ku tin bi nööŋ. Tin wä gɔk kɛ tɔ̱ wä kɛ luɔc jɔk kä ɣiir ya̱da kɔn gaat tin cɔal i̱ gaat Nathɛr. Kiɛ gaat Gaa-jiök diaal kiɛ gaat ciek in cɔal i̱ Duany. Ni a gua̱a̱r bi kɛn go̱o̱r i̱ kɛn kɛn a la̱t kä ci ɛn ɣöö du ben yɛn kä lɛn amɛndan. Kɛn kɛ kɔn wi̱i̱ a ben diɛn kä lɛn amɛndan i̱ cɔal i̱ lɛn amɛndan kɛ kɔr weti. Kɛ kɛ ni wän kɛ ɣöö te ni ko̱r kɛ kɛn te te rɛɛ kä Nathɛr kɛ kɛn te te kɛ wi̱c inan in cɔal i̱ ŋa̱t i̱ group yey. Kɛ kɔr weti kɛ kɛ. Ciɛ mi dee ben la nɛy ɛ lueek kɛ a bi gɔaa ni ɣöö ba lueekdu liŋ. Ɛ ci kɛn bi ben ni tëëkɛ rɔ bɛɛc mi lät kɛnɛ. Kɛ ɣöö kɔn wä nɛy luɔ̱nyä kɔk kɛ jɔk. Ka̱a̱cnikiɛn ɛ rot kɛn kä media rol kɛ nothing kɛ ɣöö ba kɛ kulɛ luäk kɛ kumɛdun. Kɛ ɣöö jiäŋ la lo̱k ni ɣöö ya riöpdɛ ŋuɛt bɛ riɛŋ kä rop ɛ ji̱th kɛmɛ kɛ ɣöö ba wä luäk. Kɔn nɛy ti la guur kɔr kuan. I̱ bi kɛn a lar i̱ ca ni displace ji̱ Nathɛr kɛn ni kɛ kɔn displace. Kɛn pua̱nykiɛn kɛn ŋɔɔk. Bendiɛn kä area da ba duɔl lat kɛn kɛn ni kɛ kɔn displace. Ba lar i̱ gɔaa Nyaguar. Gɔaa ni ɣöö ci ɛ nääri du lueekɛ gɔaa, lueekɛ gɔaa. Mɛn bi tuɔɔk kam dam mi wa pua̱ny naath kärɔɔdiɛn bɛ ciɛ mëë ci tuɔɔk kä ji̱, mëë ci tuɔɔk kä tɛɛt kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak ba kä kam a kiŋ. Ma ŋa̱t ma ŋuŋu kiŋ a puc. Bɛ tuɔɔk. Kömi cɛ kua ko̱r ɣa̱a̱li kärɔɔdiɛn kɛ kumɛ dun. Ɛ ci kɛn ku jiäk nɛnɛ ca ci kɛn gaat kɛ ku include a ba bi na nyieny kɛ wäär cɛ thuɔ̱k. Kɛ tuk kɛ kɛn ɛ nɛy. Kɔn Nuääri ci nɛy ko̱r ɛ kap kɛ wäär. Kɔn Nuääri kɛ kɔn nɛy di luth Kuoth. Ya nath ciɛ mi lar i̱ ca Kuoth i̱ ca luth. Kɔn kɛ kɔn nɛy di luth Kuoth. Ni ɛ kɔn la bumɛ tet bi nɛy gat ni kɛn ciɛk. Kä cia ku lɛ lät kɛnɛ ni kädi. Nyan a thieen ɛ ri du. Tɛɛt mi ci kɛn la ŋa̱t tɛ ŋɔɔk kɛnɛ tɛɛt mi ci kɛn la dhɔra. Kɛ nɛy tin cual ji̱ Pa̱a̱n Gak. Thilɛ mi te kui̱dɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi te kui̱dɛ. A cieŋ thilɛ ɣɔk ti ci kɛn kɛ bɛ luɔr cieŋ ëë mi ci raan jiɛɛn ɛ cɛ lɔcdɛ waŋ ɛ wee nyiman kɛnɛ man mi ca näk wee kɛ col. Derɛ kɛ col ɛn ɛ ta̱a̱. Kɔn ci nɛy ku la nɛy ti jiäk kä mun mi ku la go̱r nɛy mi tuɔɔk nɛy kɛ go̱r. Ci nɛy ti jiäk rɛydɛ ti dee cieŋ jiäk. Banɛ ri cieŋ jiäk kɔn diaal. Banɛ ri cieŋ jiäk kɔn diaal. Mi cia jiäk ni ɣöö canɛ jiɛɛn kä ɣöö bi nyieenyni wuni ba män kɛnɛ gaat ba kɛ näk ba ɣɔk ba kɛ naŋ banɛ te thi̱n. Bi thulu cin dee lar kɛn kɛ ciɛ nääri du ba lar kɛn i̱ thori. Cu kɔn thil i̱ thori mi lär nɛy kɛ kä kum mɛn to̱o̱k nɛy kɛ jɛ kɛ kɔn ruɛt kɛ jɛ ni wän. Thilɛ kumä. Kɛn gat i̱ tin dal i̱ thi̱n i̱ tekɛ ŋa̱t i̱ te nhial ba te ŋa̱t gat wec jɔɔk dɛŋ kä ŋa̱ kä ŋa̱. Kɔn bä ci nɛy rɛ nyɔk i̱ purɛ Gaa-jaak lat i̱ ba kä wec jɛ kä kɛ mac wut kä loŋ cuk kä ŋu ni mɛ. Dhɔra tha̱a̱ŋ area dɛ jam baŋ ni ɛ nɛy tëë riŋ yil yil bikɛ wä ni kä ni rɛy Gaa-jaak mi go̱o̱rikɛ. Kɔn in thutuɔc cin ci kɛn ɛ wä jiäk ɛ te lɛt thi̱n cam kɛ kɛ te ŋut thi̱n. Ɛ mi go̱o̱rikɛ. Dhɔra mi da̱a̱n ɛ dhɔr mi di̱i̱t. Ci nɛy ɛ päl yɛn thokdan. Ɛ thok thokdan. Thok thokdan banɛ riɛt ɛ piny ja̱a̱ŋ. Ci nɛy ɛ päl yɛ. Wec ɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛ nɛy kɔn Nuääri ɛ wee ba jiäk la wec. Nyan a ciɛ nääri du mëëdan tekni. Mëë nhakɛ ni ɣöö bi na te kɛɛl kɛ jalap cieŋ ëë bo̱o̱n na wi̱c ɛmɛ dɔl kɛn nɛy rɛy No̱o̱. Kɛn ɛ lar i̱ ɣä yi̱k yi̱k Nuäärä bi kɛn ɛ luäŋ. Ni ɛn thokdan, ni ɛn thok thokdan mi kuiy ni nɛy yɛ ŋuan i̱ ja̱a̱ŋ. Ca kɔn dee da̱a̱k. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri diaal ci nɛy la̱t lät ɛn ɣöö bi nɛy bo̱o̱t kɛ ɣöö ba kɔn separate kɛ jalap. Kɛ kɔn kɛ tëë käm thok thokdan raar, thok thokdan tuuk kɛ nɛy ɣöö ba kɔn da̱a̱k kɛ jalap. Kä kɔn bä ben bo̱o̱t kɛ jɛ tɔ̱. Ni ɛ ɣöö nɛnɛ dhɔrandan i̱ mi̱th kɛ diaal tin göör kɛ jɛ. Nyan a cieŋ ca jiäkni gua̱a̱mɛ rɛp rɛp ɛ ja̱a̱ŋ mi dee kɛn ji̱ kɛ tiam bi Kuoth wec ɛmɔ kɛ näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋda. Ala cuɔ̱ɔ̱ŋda min go̱o̱r nɛy kumɛ nɔmɔ kɛ jɛ. Mëë la ni yɛ ba na da̱a̱k kɛ jɛ. Bɛ nɛy ɣɔr. Lam gat i̱ wuɔm kɔ ŋa̱t i̱ dan ɛmɛ. Ji̱n la ya la bi̱i̱kɛ. Ala ɣöö ji̱n bi nɛy ben kuɔth kärɔɔda kɔn ni tin cɔal i̱ ji̱ käny cɛ bi happen. Gaat ciek in cɔal i̱ duany thil ram dääkɛ. Thilɛ ram bikɛ da̱a̱k. Thilɛ ram bi gaat bul bɛ kuɔth kärɔɔdiɛn. Kä thilɛ ram bi nɛy kuɔth kɔn gaat tin cɔal i̱ gaat kɛn kärɔɔda. Kɔn pua̱ny kɛ kɔn gaat ma jiök. Kɛ gua̱n lena ni nyam. Thil ram mi ni kuɔth. Cɛ bi tuɔɔk kɔn gaat ciek i̱ cɔal i̱ duany thil ram kuth nɛy. Cɛ bi happen. Ni jɛn i̱ ben ji̱ raar bi ji̱ bɛ lar inɛnɛ ya ci in yɔl ya nöŋ riɛk i̱ kɛ ŋa̱t i̱. Ni ɛ puɔ̱ny ni ɛ ŋa̱t wec jɔɔdɛ ni ɛ puɔ̱ny ci in yɔl tin cɔal i̱ ci in yɔl in ci ɛmani. Kɛn kɛn la riet raandiɛn ka wurä. Kä ŋa̱t wec jɔɔdɛ ci di̱t ni ɣöö ci in yɔl a kuäär a kɔn diaal ɣɔn gaat kɛn mi kui̱c yɛ cɔal kɛn i̱ gaat kɛn. But ci nɛy go̱o̱r kɛ ɣöö ɛ kuäär kumɛ mi ci nɛy näk. Tämɛ go̱o̱n ɛ kä jɛ. Mi tëë ram kɛl mi cɛ wä pɛl mi ci nyuur kɛ jɛ kɛɛl. Cɛ mi ni ɣöö i̱ kuäär a kɔn diaal. Ma kui̱c ɛ ŋa̱k in gat wec jɔak jiökni ɛ ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ wër kɛ wër ŋa̱k ɛ wä lunyni kɛ jɔk. Mi biɛ liŋ yakɔ päl. Kiɛ nhial ba tɔ̱. Kiɛ puɔ̱ny nɛn dɔl nɛn duɔl. Jiökni ɛ wër run wër wä cuŋni däriɛn kɛn wayami jiökni kɛ ɣɔ̱k ɛ ti luɔc kɛ jɔk. Nyanath. Kä ni ni yɔl gaa jiök. Ala ni tin päni kɛ kɛ tin la rɔ ben nyɛ lät kä ni yɔl bul. Kä ni ti yɔl ji̱ pan gak ti. Ala di ji̱ gɔaa rɛy nuäärä ci kɛ ci kɛ kɔn yi̱i̱thi kä lɔw. Lɔw ri a wi̱diɛn kulɛ duac piny ti. Kɔn do̱o̱ da̱ŋ ŋuan ti rɛy nuäärä ca ni bat liŋɛ gɔaa a lar ji̱ gɔaa. Kɔn ni di yɔal i̱ gaa jiök. Kɛ thuk duël ɔɔkä kɛ thuk duël buli kɛ ni di yɔal i̱ ji̱ pan kak. Ɛ kɛn ɛ ŋäc kɛn i̱ bäri kɔ ɣöö kɛn i̱ ti̱i̱. Ɛn ɣöö dee kɛ lät kä mi jiääk ɛ bi kɛn ɛ pal wä. Cikɛ kɔn nɛy ti la duundiɛn ɛ yɛn wä nɛy col i̱ thar kä jɛ. Ci nɛy pal. Cikɛ kɔn nɛy ti dee yak ɛ nɛy bär mi tɛɛk kɛ kɛɛl. Let me tell you ni ɛn thok duël a kɔn nɛy tin cɔal i̱ ci ɛn kuek tɔ̱tɔ̱ tɔ kɔn pi bo̱o̱r in daan tuɔɔk nɛy mëëdan. Jiäk nɛy jɛ bä thi̱n, jiäk nɛy bä thi̱n. Thank you, gar kɔn. Jiäk nɛy jɛ bä thi̱n, jiäk nɛy bä thi̱n. Kä puɔ̱nykiɛn ŋä bär ɛn tämɛ kuany nɛy ni ɣa̱c ɣɔw kä mëë näk nɛy rɔ, näk nɛy rɔ la gat nyal kɛn gat kɔn gat kɛ ciɛ närda kɛ ciɛ mandɔnda. Ni ɛ puɔ̱ny ni nɛmɛ ta̱a̱ kɛ 50% kä bär. Kä ci bär cɛ ŋä dee yak ɛ bä päl ɛ kɛ ɣöö i̱ ci kɛn ɛ dap. Bä la̱r i̱ gɔaa. Mäni pua̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ ci yɛn läŋ ti te buɔt dɔr kɛ kɛ kɛn ci yɔl. Cikɛ kuɛn kɛ kɛ include kɛn tɛɛt. Kä ca nɛy bi ŋa̱r ŋa̱r kɛn. I̱ kɛ ɣöö te ni kɛ bi läät puɔ̱nyda kɔn ni ni cɔal i̱ gaat jiök, gaat nyiet kɔ diaal kɛ gaat juri. Ni ti tekɛ buɔt dɔr kɛ bär. Tekɛ bi lät kɛ bär ni ti te buɔt dɔr kɛ ja̱a̱ŋ, tekɛ bi lät kɛ ja̱a̱ŋ. But ca a wi̱da ŋa̱r ŋa̱r a lar ji̱ ci jiö buɔt dɔr a kɛ ja̱a̱ŋ cɛ bi cie buɔt dɔr Gambɛl kɛ bär. Te ni li̱pidun nyanath. Te ni li̱pidun. Kɔn ni tin kɔn in cual i̱ gaat jiök te ni li̱pidun. Kiɛ kɔn gaat bany. Gaat ciek in cual i̱ duany te ni li̱pidun. Ci ɛ nääridu latdɛ ni kɛn kɛ lɛpdiɛn, ni kɛ lɛpdiɛn kɛ thokdiɛn ɛ ɣöö te ni kɛ riɛk kɛ ni ti cual i̱ ji̱ käny. Cikɛ ben yani ben displace. Ca ni wä yuɔr gua̱a̱m i̱ cam kɛ ni thi̱n ɛ lɛt. Gaat kɔaarɛ i̱ tuaak cikɛ ro̱o̱diɛn nyɔk ɛ jiɛn ni dee kɛl kɛɛl ti kɛn lɔ kɛn lɔ rut ba ɣɔɔkiɛn ba luɔr ba pua̱nykiɛn ba näk ba gaatkiɛn kɛ mänykiɛn ba näk cu riɛ lar yɛn ŋɔ ka̱n ɛ report. Kunɛ report käm ni ŋa? Ɛ kumɛ min diɛn käm ni jɛ. Te ni kɛ kumɛ käm ni ŋa? Nyanath. Dhɔran cuanɛ go̱r banɛ mess up kɛ thuk kɔn. Cieŋɛ banɛ a yiɛn kä Jubɛ kɛ ruac in ci kuɛn. Ɛ puɔ̱nydu ji̱n nyanath yäŋ yiɛn nath. Liŋɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ciɛ lar ni kiɛn ka ŋuɔ̱ɔ̱mɛ. Nyɔk nɛy ti kɔ̱ŋ ti bi pick up yɛn ciɛ nä ti mat bi mat puɔ̱ny ɛ kɔr puɔ̱t ka. Mi wäkɛ wa̱a̱ ni ti lät kä kumɛ ciɛ mɛn te gat weth mac te wut in cɔal i̱ Lamboth te wut ɛmɛ cɔal i̱ Kun Puɔc te ŋa̱thin. Mi ci kɛ rɔ̱diɛn bi gaŋ ɛ bi kɛ wä yiɛn yɛn ciɛ nä rut mi go̱o̱ri yɛ ko̱o̱k kɛ kɛn yɛn. Ji̱ kumɛ tin te gua̱a̱mɔ thil ni ŋuthin. Cäŋ ni ɛn puɔ̱ny nhial ba töŋ ɛn gat wä jiɔak kɛ dɔn wä yiɛn kɛ pick up wä yiɛn kɛ yiɛn. Ko̱o̱k kɛ dee jiöönikun di jäl ko̱o̱run. Ti la yɛn ɛ jiökni kɛ yiëë dee jiw ga̱a̱c ɛ la wee ri̱n thar rup kɛm ri̱n wi̱du kä ŋa̱t. Ti ci thiɛth thiɛc ti na̱k kɛ ci ɛmanikiɛn kä thil mi lar kɛn. Thil ni ŋuk kɛ kɛ. Kɔn i̱ nyuuth dhiɛɛp yɛ lar kɛn ɛ ti ti ci ɛmani kɛn ti te gua̱a̱mɛ ɛ wee cia kä jiäk kɛn ni ti thil luɔt. Ti thil thiɛc kä thil kɛ gua̱a̱th kä kumä. Nyuuri kɛn wi̱c ala ja̱a̱ŋkun ti yieen yieen kɛ ti bi yieen ka jiök wiaa ka wiaa nak ci manikun. Ciɛ mëë ca kɛ näk kä dɔmɛ. Thilɛ kɛ kɛbɛr. Ca kɛ näk ɛ naath tɛ thilɛ kɛ kɛbɛr. Gaat kɔ ti ku yɛn play cieŋ ɛ kɛ ŋa̱t kɛ lat yɛn ɛ ɣöö ɛ ca pip ti näk ɛ kɛ group biey ɛ ca nɛy da̱a̱n ɛ näk kɛ group biey. Puɔ̱nydä thil ram kun ɛ thɔp report. But pua̱nykɔ gaat kɔ kä ba bä näk kä Nathɛr a dee duun a naan ci bin. Tin ci kään ba rɔ̱diɛn nyɔk kɛ wä. Ciɛ nääridu lɛn daan. Cä lar nɛy tin ba ba̱nyɛ. Puɔ̱nykɔ ci nɛy päl in kui̱ South Sudan kä South Sudan banɛ nyuɔn bɛ wä tɔt a lar yi. Ci jiök kɔn do̱o̱k da̱ŋ ŋuan ɛ ti̱i̱ rɛy South Sudan. Cikɛ kɔn nɛy ti dee nɛy bär ŋa̱r kɛ nɛy. Bia nɛy ti kɔk yɛn ka kɔk a puc bia kä naŋ. But kɔn nɛy ti ci lɔ dɔ̱raar bi nɛy diël kɛ nɛy tin te raar. Ciɛn tämɛ thil kumɛ mi nyɔk nɛy ɛ peth kumɛ mi cɛ go̱r bi ɣɔw te pith. Ɛ bɛ lar pua̱nykɔ kɛ ɣöö gaat ti la ba bi näk kɛ gaat ti ɣa̱li. Waya mi kɛ ɣa̱li. Män tin ba bi näk cikɛ män dëëcni. Kɛ ɣa̱li te dee wec. Yɛn pua̱nykun kɛ ɣa̱c ɣöö cia rɔ̱dun päl. Bi yɛn ben go̱r waya mi yɛn mɛ lo̱l gar kuɔth yɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱th diɛl tëë kɔn tëë cɛ lat ca kɛ guɔ̱ɔ̱r. But ci ni kɛ lo̱ nyɔk kɛ guur jɛn thulu cin diɛn nɛmɛ. Ɛ kɛ niöth kiɛn kɛ teri is very good news. Nyanath mi ca ni ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö rep kɛn jɛn number mi cikɛ cop kä jɛn bädäk. Derɛ gɔaa den ɛ lar ti ɛ ci kɛn ca ni ti tɔt col. But ka̱n kä kɔn col. Ka̱n kä kɔn col. Lueek yɛn kɛ wu ɛ mi go̱o̱ri yɛ. Bä kɛ wu te ni li̱i̱pdiɛn. Cɔl yɛn ɛn kumɛ dunu cɛ nɛy lath. Ci jäny yɛn ɛ jɛn kumɛ dun bia luɔr ni kɔn ni tin la ruac. Luɔr ni kɔ gat ti tëë lat yɛn ŋäni cieŋ yɛ ken yɛn ŋäni naŋ. Kɛn nyi ti tëë cia lat. Kan thil ruac kɛ ken yɛn ŋäni lor mi nyana niɛŋ kɔn duŋ mi ji̱n ŋäc ŋɔak cikɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn cia jakä can kä Jubɛ ti la raan nyuur läŋ ji̱ liɛm ji̱ thok duëël. Cikɛ kɔn. Tin bia raan jiök ba ilɛl nɛ ba wä räp. Kɔn i̱ ti te kä wac wäl ti te kä päth wäl ti. Ken i̱ lar te ni kɛ ben te ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n but nya nath. Ci nɛy ruac bi päl South Sudan kä mi nɛy raar. Ciɛ wec ɛmɔ cam yɛn i̱ ciem thi̱n ɔ duŋ tëë mi näk na derɛ kɔn näk ni yɛ. Ciɛ dee lar inɛnɛ i̱ tëëkɛ ni ti wä na näk i̱ thilɛ kumɛ i̱ thilɛ Kuoth. Yɛn ŋäc yɛn Kuoth. Ciɛ nɛr duŋ ŋäc kɛn Kuoth. Tëë Kuoth ŋäc kɛn a. Yan a ciɛ nɛr duŋ ŋäc kɛn Kuoth. Kiɛ duŋ mi te wä kɛ kum nɛy kua päl kɔn ji̱ käny kɛ ɣöö ci nɛy wä nyuur rɛy ko̱o̱dɛ cäŋ tëë tuäk mi ci nɛy wä jäk tëë gua̱a̱m dee raan wä nyuur thi̱n ciɛ mɛ nyuur nɛy rɛy gaa guaŋ dhɔra kɔn gaa duany kärɔɔda. Gɔw ni kä what about ji̱ Pangak ti ca thiɛk ni rɔɔdiɛn kɛ thiɛk ni ja̱a̱ni kum. Gaat Pangak ti te ri yiër tin ca thiɛk ni kɛ kɛ thiɛk ni mi te wec kɛ kumɛ. Ja̱a̱ni kum. Kum min te kä South Sudan ja̱a̱ni. Kum min dee ni wä ka̱m report ja̱a̱ni. Report wa thöp di kä guec kɛ na kä media. Kä cam jɛ ɛn South Sudan yɛn kɛ ci yɛn nääridu ba yɛ jäk. Canɛ bi wä kä ɣaan dueet yiëëth la kɛn a lar kɛ ci yɛn nääridu kɛn i̱ ruec kä South Sudan banɛ la̱a̱t. Mɛ kɛn i̱ ruec kä South Sudan ɛmɔ banɛ loc ni purɛ banɛ nyuur ci yɛn i̱ kɔn yɛ mi la̱a̱ri. A ci bi län na kɛ mac ruɔp banɛ loc ci yɛn i̱ la ɣa̱li. South Sudan banɛ luɔc ciëëni la ɣa̱li banɛ däk banɛ kɔr piny. Kɛ thilɛ nɛy ti dee tui̱t a gɔaa kɛ nɛy ti dee tui̱t jiäk. South Sudan nyan nath mi go̱o̱r kɛ jɛ go̱o̱r a nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ a dee bɛ lar dee nɛy kulɛ ben ja̱a̱ŋ kiɛn. Kɛ ɣöö kɛn kuan te cam kɛ kɛ kuan kɔ. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cika tɛ bɛl. Dee lɛ kui̱ny ni ɛn ja̱a̱ŋ ti thia̱k kɛ ti thia̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti. Ɛn ɛn kulɛ thuk kɛ ja̱a̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ leŋu kɛ nɛy ti la te rɛy buath. Kä jɛn in kui̱c kɛn ɣöö dee kɛn country dee kɛn lat i̱di. Nyana bi yɛn a ben tok kɛ country ma cia lɛl la garbage puɔ̱ny na kɛ ɣöö di jal a ri cia puɔ̱ny puɔ̱ny. Mi cɛ wee riet an ta̱a̱ ŋuɔ lat. Oh, wee ji̱n thɔɔk thokdan a yio̱o̱n li̱w na. Ɛ ji̱n raan thɔɔk thokdan a yɛ kuɔl ɛ tëë din ta̱a̱. Tëëkɛ good news. Garbage country mi cia tään la garbage yɛn ci nɔr du. Ni yɛn mi ku yɛn ben a ruac yɛn ci thɔɔk thokdan li yɛn puɔ̱c. Dhɔran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a number one kɛ puɔr. A jɛn la puɔr number one wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Kä thɔɔk thokdan ɛ ruic. Ba ruac kɛ jɛ nɛy ti puɔr ŋi̱thä ti thiɛ ŋi̱th ti thiɛ brain. Thɔɔk thokdan ŋut ti jɔɔk thi̱n ɔ, a rec ti jɔɔk thi̱n ɔ, a ley ti jɔɔk thi̱n ɔ, a yaŋ ti jɔɔk thi̱n ɔ, a bɛl ti jɔɔk thi̱n ɔ. But kɛ ɣöö ruac kɛ jɛ puɔr nɛy ti wi̱cdiɛn kɛ puɔr wi̱cdiɛn. Ruac nɛy ti can ti thil mi ti kä manydiɛn. Ku yɛn ben inyuur bia rɔɔdun ku cɔl a yɛ kua country ŋa̱r ŋa̱r a nɛy ti ruac. Nya nath kɔn ni ti cual nuɔri tin te ro̱o̱l mɛ kä päth wäl. Mi ɛn jɛ luk mi kä yɛn ni ti ŋäc ŋɔak riaŋ ci riaŋ kä Ethiopia lät ni. Kä yio̱w ti lät ni ka jɛ kä Ethiopia all the time. Kä duŋ a wec mi cia lat ɛ cɛ gɔaa. Dee ni wä nhɔk ni wä bi ni wä riäŋ ni country mi dɔŋ kiɛ dee ni yio̱w luɔ̱ŋ kä country da. Cɔɔli kɛ $20. Nyana ŋäc yɛ Ethiopia. Ben tëë bil bil ɛ wä lät ni kɔn in cɔal nuɔri tin te kä päth wäl. Kä ŋäc yɛn ɛ ɛn ɣöö country dee yɛn ɛ lat i̱di. Duŋ mi ken yɛn ɛ jakä wec kuöör. Ci dar kä ci yɛn nööri du. Ciɛ country däk. Ca thɔɔk thokdan ca jakä wec mi gɔaa. Nuɔri diaal in ci ben kä päth wäl dee kɛn yio̱w diaal dee kɛn kɛ luɔ̱ŋ kä thɔɔk thokdan. Dhɔran dee biɛl i̱ jɛ. Dhɔr mi te everything ti thi̱n. Juu diaal dee kɛ wä thi̱n. Kɛ puɔr ɛn ti tin bä rɛy wec mi dɔŋ. Ɛ kɛn ku wec la bä ben ja̱a̱r yɛŋɔ. Thɔɔk thokdan tëëkɛ jur te thi̱n ɛn ta̱a̱. Wec mi liɛŋɛ ni mac thi̱n every day. Liɛŋɛ ni buɔth thi̱n. Wec mi kuäärɛ buɔth. Tëëkɛ wec. Ɛ bi ji̱ ma lar i̱ ba na luk ɛ ŋuɔ̱t. Wecdun tëëkɛ ŋuɔ̱t. Wec mi luɔkɔ ni kui̱ kɛɛl. Ca kui̱ kɛɛl ya luk. Ni ɛn Bol Mel ma yiɛn jɛ ma ya yiɛn kä ɣöö jɛ ja̱ŋ. A tëë nyin ja̱a̱n ti jɛ ŋa̱r ŋa̱r. Mëë däk nɛy kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca yiɛn. Ka̱n yiɛn. Kɔ cɛ dee mi ji̱n thɔɔk thokdan cɛ kuɔ com ni kä nyinkun nyin ciɛ närdu. Nyanath a ro̱l bɛ gɔaa kä bi kɔn tëk banɛ jiɛk. Kɔ cieŋ cikɛ thuɔɔk kɛ mi̱eth kɛn ci yɛn närdu. Ɛn wec Kuoth jan thi̱n Kuoth ëë ŋun thɔɔk thokdan cieŋ cɛ kueny kuäär mi gɔaa. Banɛ jiɛk banɛ ruac. Kɔn i̱ ti tin la nyuuth i̱ te $20 i̱ cäŋ nana ci ni kɛ tui̱t i̱ yo̱ kac ni kac i̱ tëëkɛ dee ji̱ buɔ̱n i̱ ti tek i̱ Jubɛ cikɛ nɛɛkɔ. Kɔn i̱ di yɔl i̱ gaa yiëk thil raan dam i̱ ni mëë kööt. Ɛn ram mëë latdä kä community. Ɛn kuäär kä community. Mi tëë ram mi ca moc kɛ buɔt. Gaa dhɔaarä tɔ̱rɔ ta̱a̱ kɔɔr yɛn every day. Dee ŋa̱c i̱ ca naŋ wi̱ni kä ca naŋ wi̱ni. Ni mëë ca naŋ diɛ ro̱l buny ca lo̱k. Ŋäc yɛ ca ka tui̱t gua̱n kɔ ti ci ni kɛ tui̱t thi̱n thilɛ Jup mi ni kɛ naŋ thi̱n. Kumɛ mi can mi kui̱ny ŋɔak mi la ka näk mɛ ni ti ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kä dɔktɔr yäŋ ya näk ni dämuɔɔr jɛ ram mi ci dämuɔɔr näk mi tëë tëëk bi tui̱t. Kui̱ mi la cuɔ̱ɔ̱n näk na dee ni kiɛ ram mi ti yɛn ko̱r yɛn jɛ di nɛɛku näk jɛ wi̱i̱ kɛ tui̱t. Nɛɛkun ëë cia naŋ luŋ cuk mi ɛ kɛn bi bɛ lat ɔ kɛn ti te gua̱a̱mɛ te. Cikɛ nɛ kɛ kɔn gaa jiök. Ro̱l buny la di ba nɛy wä pick up thi̱n kiɛ ba nɛy pick up kä lɛnda mɛn da̱a̱n thilɛ ro̱l buny mi ci nɛy wä thi̱n dee nɛy kä lɛnda. Bia thi̱n. Mi ci bi lan i̱ jɛ rɛy duëëlu yiëë mä ruac rɛy duëëlu kä computer mä laari. Kɛ ji̱n thil i̱ different kɛ kɔ. Bɛ ci wä thi̱n i̱ cieŋ nuäärä di jal ca cath bi cop dhɔra. Dhɔra wi̱i̱ thi̱n kɛ mal mëë cɔal kɛ yiɛn ɛnɛ i̱ gɛr i̱ diec. Ɛn täm di cop thi̱n. Kɛ yɛn i̱ ti te kä kumɛ. Ɛ jɛn i̱ cä la̱r i̱ jiökni kɛ ŋa̱t i̱ wiaa luɔr dhɔl. La̱r i̱ jiɛn nhial ba kɛ tääŋ kɛnɛ wut ɛmɛ. Ɛ ɣöö dhɔl i̱ wiaa ŋa̱k kɛ kɛ. Kɛ wëë kɛ pua̱nykiɛn. Ala kɛn ɛ kɛ wëë. Nya nath. Kɔn, mi la raan ben wee ji̱n bi nɛy ti kɔŋ ben a biöth kɛ wäni ala wäni ku ci nɛy pɛnydiɛn jak cärkɛ kɛ wäni ruac gar Kuɔth. Wäni ku thilɛ pɛny bi nɛy jak thi̱n. Bä lat i̱ gɔaa. Kɛ kɔn anything bi yɛn a lar. Ci nɛy kɛɛr kä jɛ. A jɛn diɛ lar i̱ ci yɛn nääri duɔ̱k kɛ ci la yɛ. Kä ji̱n cuɛ lar inɛnɛ i̱ ciak nɛy yɛ i̱ thil nɛy ti ca näk kä dɔmɔ. I̱ kɛ ɣöö thilɛ report yɛn mi ca thöp kɔn thilɛ ram käm nɛy report. Ni ci ji̱ dɔmɔ nɛy tëë kɛl kɛɛl tëë kɛn ruac kɛ kuaŋ ɣɔ̱kɔ kɛ luɔc kɛ jɔk tëë ram cikɛ luɔc. Thilɛ ram cikɛ loc. Kɔn mi go̱o̱r kɔn malä kä Upper Nile. Ruacni kɛ kɛ ci nääri du tëë jiökni i̱ bakɛ bä ruac kɛ thokdiɛn. Jiökni kɛ läri yɛ kɛ gɔaa kɔn nuääri tin cɔal i̱ gaa jiök ci nɛy bi ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Never. Ci nɛy bi la̱t. Kɛ kɔn nuääri kɛ kɔn i̱ ti gɔw. Ma ruac na kɛ thok da ro̱l buny ci nɛy puɔnh na kɛ tit. Cäŋ ni kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn i̱ thieek kɛ cieŋ kuäth ma ruac kɛ thok nuäärä ca puɔnh kɛ kɛ tit. Ɛ wi̱i̱ liŋ ran. Ci ram mi jäl kɛ ciök kɛ da̱a̱ rɛw. I̱ ben i̱ ben puɔth i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ nɛy dɔmɔ net. I̱ ben i̱ ruac kɛ thokdɛ cɛ bi happen. Cɛ bi happen kä cɛ bi happen. A jɛn thulu cindɛ anɛ ci kɛn i̱ jäk ɔn tɛ. Ɛn ɣöö laarɛ jɛ kɔn ji̱ nɛy tin nuääri tin cual i̱ ji̱ käny i̱ bi bä nɛy i̱ kɛ ɣöö bikɛ bä ruac kɛ thokda. A jɛn thulu cindɛ ni ci kɛn i̱ jäk ni ɛn ɣöö lɛ yɛl a wiɛ kä media kanɛ ciɛn a ŋäc. Kɔn na mi ca jiäk ɛn a ɣöö nyieny kɛ cikɛ lɛl a wiɛ. Ni ɛn kɔn wi̱i̱ ɛn wi̱i̱ kɛ ciɛ nääri du ken i̱ mi wi̱i̱ kɛ jɛ. Ni mëë ca nɛ kɔ näk kä Nathir. Ca nööŋ ri nhial ken i̱ wi̱i̱. Com nɛy ni gaat kɔ buɔ̱mä. Kä lueek nɛy ni ciɛ manä kɔ koci nɛy ŋa̱c riɛk ca riɛk. Kɔn ŋäc nɛy riɛk. Pua̱nykɔ kɔn i̱ diaal ti la bä bɛ ruac kä media ken i̱ mi wi̱i̱ kä ken i̱ ja̱ŋ mi kueth. Kɛ raan mi nyiee yɛn ciɛ kueth la thulu ci nɔ. Gɛŋ ɣɔɔ kueth kɛn i̱ ni pan kä jɛ kä kɛn i̱ kɛ mi kueth. Gaat kɔ yakä thuk nyaŋ. Ɛ kɛn ja̱ŋ ɣɔɔ kɛ ko̱r. Thilɛ ram ci ben wiɛ kä media. Ca gaat kɔ thuk kä Nathir. Thilɛ ram ci ben wiɛ kä media. Ca gaat kɔ nyɔk kɛ thok kä group yiec thilɛ ram ci ben wiɛ kä media. Ca nɛ dhiec dee näk. Kɛ nɛy ti wa bä näk ni kɛ kɛ kɔrɔth pay yɔr. Gua̱a̱k yɛ naŋ kɛ ɣɔk thi̱n. Ciɛ kɛn dee na ben wi̱i̱ ba a lar kɛ nɛy ti jɛn bä dee wa kä gɔ̱r mä nɛy ti li̱w ni mëë run mëë. Ɛ kɛn ŋɔk. Na cikɛ la jɛn dhiec, cikɛ la jɛn bä kɛl, cikɛ la jɛn bä däk thokdu. Ci nɛy scared a mi ca kä näk derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nhɔk ni mi ca kä näk. Gaat kɔ ciɛ pä tam bia kɛ cɔl criminal. Gaat kɔ cikɛ cuäär. Dhɔrä mi daan ɛn daan ɛn daan ba ni bin mi wuɔth kɛ tit ɛn ni ti kɔn. Dhɔra kɔn ni tin cɔal ɛ gaa jiök kiɛ gaa duany. Ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔ. Mi jäli rɛy dee la jäli kɛ juac. Juac in juac in ɛn. Mi nhɔk i̱ wee bi duɔ̱ɔ̱r rɔm kɛ tetdu. A pal ɣän taŋ ma mi bärbar. Cäŋ ni jal kɛ wä dee dual ji̱n kɛ ley. Mi tëë ley mi bi thiam piny. Kɔn ba ni bin mi wuɔth ɛ ni ti kɔn kä tet. Ko̱mi näk raan i̱ ci ɛ bi pal wä näk i̱ ci. Mi ci raan i̱ näk bi ɛ näk. Mi ci raan i̱ lar bia gɔw bia gɔw. Cikɛ kɔn nɛy ti jiäk. Ɛ jɛn in kun Nathɛr, kun nɛy la cɔl Nathɛr juur. Kɔn Nathɛr ɛn raan. Dhɔrɛ mi daan la jakä ni mi ci cak cop ni kä wan thɔɔndan. Biɛ wä yɔn ni cieŋ kueth. Jɛ li tet ku da̱rɛ wuti. Thilɛ mi nyɔɔt ji̱. Nathɛr jɛn gua̱a̱r nɛɛni diaal. Nɛy tin thiek ŋɔak mëëdan dhɔran kɔn Nuääri diaal jɛn gua̱a̱r la tekɛ thi̱n. Cäŋ ni mëë kueth kɛ nɛy cieŋ i̱ la thal nɛy ni kɔaŋ ni ɛm tharak kä kui̱ny nɛy yɛ. Ro̱l a la thal kɛ ni mɛn cɔal i̱ kɔaŋ in bo̱r in la thal kɛ jɔw kɛ wäär kä Nathɛr. Bi kuak ku ma̱a̱t bi lo̱c ni rɛ cieŋ. Pua̱ny kɛ kɔn ji̱ Nathɛr ci kɔn la Nathɛr cieŋ. La jiɛn ji̱n a bi bɛ la̱t ni kɔaŋdu i̱ yɔ yɛ thuɔ̱k a län dee bi lo̱c ni dhɔr gua̱a̱m bi thi̱n. Nɛy ti la ja cieŋ kɛ nɛy ti bä raar gua̱nh ti kɔ̱ŋ ti thiɛŋ ŋɔak. Ɛ kɛn bi ben lät kɛ kɔaŋ rɛɛ kä Nathɛr bi ben te thi̱n. Ciɛŋ Nathɛr dɔ̱ŋ di kɔaŋ mi la rɛɛ ɛ wal mi ti mi go̱o̱ri bi la̱t kɛ yio̱w. Mi ci yio̱w ku tin te ji̱ cikɛ dak. Ci nɛ cieŋ ni rɛy raak kä Nathɛr ni ɛn gaat kɔ kɛ gaat tin te gua̱nh tin nanan ɛ kɛn la cieŋ rɛɛ kä Nathɛr gaat duël gɔ̱rä. Gaat tin te kä area la kɛn ɛ gɔ̱r kɛ run gua̱ŋ kɛ cieŋ däär kɛ thiaŋ bi loc dho̱r ri̱kiɛn. Dhɔra mi daan ɛn ɣöö bi ciöt ɛ ko̱k. Ko̱k kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ tin la nɛy kɛ ben ja̱ nyuur. Cäŋ kɛn tin diaal in kɔn in kuɛ ka̱n kä kɛn ciɛ nääri du ti ŋɔɔk kɛ ŋa̱t i̱ kɛ tɛɛt ɛ jɛn gua̱a̱rdiɛn la kɛn a cieŋ. Kɔn ci nɛy tëë different kä raan. Ci nɛy na cieŋ jiäk. Kɔn ci nɛy na lo̱k. But mi ci nɛy tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r la ja ŋäc ji̱ gua̱a̱m bɛ thuɔɔk thi̱n. I̱ bɛ thuɔɔk wi̱ni. Jiɔk ni ji̱n a. A la two thing ti tin ci lat. Ɛn ɣöö ci a lar bia gaat kɔ bia kɛ wä pick up. Bia kɛ naŋ kä kumɛ dun kä Jubɛ. Te ni li̱pä dun. Ɛn ɣöö ci a lar kɔn ni ti ti la ruac. Guamɛ kä media. Bia ni ben go̱r. Kɛ embassy dun. Te ni li̱pä dun. Kɔ kɔn mɛ te ni wi̱c mɛ ci ni rɔ bi ji̱th. Puɔ̱nydä myself ɣän Canadian citizen ciɛ dee go̱r anan kä government kɛ ɣöö la bo̱o̱dä. I'm a Canadian citizen. Wecɛ mɛ ruɔ̱n ni run bäkɛl thi̱n kärɔɔdiɛn. Mëë ba kä Canada run bäkɛl kärɔ. Ba kɛ 2001 citizenship dee jiäkä jɛ kɛ 2000 thiek. Ruɔ̱n ni run bäkɛl kärɔɔdiɛn. Ɛn citizen ni kɛ long time. But te ni li̱pä dun kɛ cia lar. Ko lat yɛn ɛn a wal i̱ bia ni pick up gua̱th ni tin la na ruac thi̱n kä cia ni bä. Ko ni ɛn ɛ dee ciɛ ciötkiɛn mɛn ciɛ ni ta̱a̱n dee kɛ tekä jiɛl kɛ gat mɛ car kɛɛl kɛn ɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Kɛn yɛn i̱ cop. Kɔn thil ram duäk nɛy. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci nɛy liŋ, yäŋ ram ken gɔ̱a̱r, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci nɛy liŋ ro̱o̱l ɛmɛ. Ŋäc nɛy lɔw. Cikɛ lɔw kun ɛ tɔ̱. Te luɔk ɛ nothing. Bä la̱r i̱ gɔaa. Cikɛ lɔw kun ɛ tɔ̱. Ŋäc yɛ nya gua̱a̱ran mi ciɛ naŋ kä court for no reason ɣöö ca ji̱. Palɛ wecdun ɛmɔ mɛ cɛ lɔcdun wec waŋä lɔaac ɛmɔ cɛ waŋ ni lɔcdun. Nyɛ liŋ li̱th ni pa̱nykiɛn ro̱o̱l ɛmɛ. Puɔ̱ny wut ɛmɛ cɔal i̱ Tuam. La ja kueth kɛ kä ka̱n gua̱n ɛmɛ pick up. Tëë wut ja̱a̱n mi ci rɔɔd i̱ cuŋ wi̱c ɛmɛ. A jɛn i̱ dee la̱t kä government ti̱ti̱ kä gua̱a̱mɔ. Mëë ci liŋ li̱th cɛ ŋa̱t cɛ warɛgakni kɛ tëë ca ciötdɛ gɔ̱a̱r thi̱n mëë yɛ kɛ rɛ̈t cɛ kɛ rɛ̈t. I̱ kɛ ɣöö ci ja̱ŋ rɔɔdɛ dee ci ŋa̱t ci ram ɛ puɔɔr i̱ cɛ rɔɔdɛ dee ben cuŋ. Mi bi lɛk. Ŋäc yɛ ya yiɛn kä jiɛl wut mɔ. Wecdan ɛmɛ ci ruli kɛ yiëë ruli wecdun mɔ. Wecɛ cɛ la̱nhä waŋ lɔaac ci gua̱n jiäŋ yɛ wuɔ̱ny wi̱i̱dun. Mɔ cia wecdä kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. South Sudan cɛ da̱k kɛ ciöt Nuäärä. Ni kɛ ɣöö lar kɛ jɛ lökɛ mi cɔal i̱ Nuäär. Bi gɔw ni yɛn gaat nyieth ja̱a̱ni ni ɛ Nuäärä tɔ kɔk rɔɔdiɛn tɔ. Ɛ thilɛ raan kaar kä ja̱a̱ŋ bɛ kɔn tɔ kuɛth ɛ bɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Riet ɛmɛ bi bɛ latdɛ mi kui̱c yɛ ca lar wal. Mëëdan ɛ tɛɛr kɛ ko̱r kä Nathɛr. Ca lar ram wä tekä Jubɛ. I̱ bi nɛy mɛn jiääk lat kɛ kä nɛy i̱ bi nɛy päl bi nɛy dual kä ɣöö ba nɛy tin tekä Jubɛ näk. Ciakɛ leny ɛ kɔn nɛy ti näk raar. Ruac jɛ min di̱i̱t ca kuɔn wal. A ci dee ben nyuur gua̱a̱mɛ kä media i̱ kɔn i̱ bi nɛy ruac päl kä ɣöö ba nɛy kɔ yian kä Jubɛ kiɛ ba gaat kɔ pick up kä ɣi̱i̱r yan tekɛ thi̱n. Min dɔ̱diɛn gaat kɔ ci kɛn ɣöö ba rɔ̱diɛn depend ci kɛn bi päl kä ɣöö tëë nɛy ti ba yian kä Jubɛ thilɛ duun amä ya go̱r kä Jubɛ kɛn. Kɔn nɛy te tekä Perth World thilɛ duun amä ya go̱r kä Jubɛ mi ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ yɛ wec ja̱a̱ni. Koni yɛn kɔn mɛ la nɛy mɛ ca kɛ ben pɛc kɛ gɔɔk kɔ kɛ nɛy ben wiee kä media kumɛ lo̱o̱ kumɛ lo̱o̱ cieŋ te nɛy kɛɛl kɛ kumɛ kɛ kɛ ɣa̱l ti yɛ kɔ bi nɛy pith kɔn. Kä kɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ kumɛ diɛn jɛn ciöt ɛ ciöt ɛ kɛn ɛ pan kä jɛ. Niɛr yɛ nhial duŋ mi ka̱n ɛ lar yɛ ko̱r ɣa̱li ciɛ cɛ ben wee cuɔr wi̱i̱da. Kiɛ dɔ̱ŋ jiaŋ kä on the way bä li̱i̱ ben ɣöö nɛ ben ɛ kun kɔn cop. Ba tiɛn ɛ ba dhɔr. Nyan a gaat kɔ tëë ci li̱w ci gaat ti te tɛɛk kɛ ci kɛn kɛ leny amɛ bi kɛn kɛ luäŋ kɛ cut. Bi kɛn kɛ dhil col kɛn kɛn i̱ wi̱i̱ ɛ kɛn ci yɛn a rɔ dɔ. Ɛ kɛ bi mi wäkɛ ben ɣëë riac ci yɛn a rɔ du bɛ cä ni mëë ci tuɔɔk kä Jubɛ mëë South Sudan kɛ liɛw cuɛ bi̱th ɛ la̱t kɛ pay diɔ̱k. Mëë ci tuɔɔk kä Nathɛr. Ci ɛ nääri du bendiɛn kä lɛn amɛ naan i̱ cɔal i̱ lɛn gaa jiök bi kɛn duany kɛ ciötdiɛn. Bɛ cien kɛ duŋ Nathɛr ɛ la̱t kɛ bi̱th ɛ nɛy diaal kä Jubɛ kä South Sudan. Every corner min bi tuɔɔk. Dhɔaar amɛ daan ciɛ dhɔr ŋa̱rä. Wuni kɛ ka̱n thi̱n. Ci te ni män thi̱n. Ba la̱ri min la yɛn a youth jɛn ɛ. Ala yɛn i̱ diaal te la ruac tin politician ni tin ji̱ dho̱r tin kɔ̱ŋ. Ci ma gaat gaa jiök. Te word li yɛn a youth all the time. Lat jɛ gat Lɔɔkä, lat jɛ gat Bentiu, lat jɛ gat Pangak, lat kɛ jɛ yɛn gat ji̱ käny te kɔn. La yɛn ri̱t i̱ gat Nathɛr mëë danɛ kɛn la nhiam tɔ, ɛn te mëë ci ka jɔk. Yɛn mi la yɛn a guic ni jɛ bakɛ piɛl ciɛm. Bi ni nyuur bi ni tet kɔ kuak like this. Ba ni bɛ näk nyuurä. I̱ tëëk kɛ kumä. Kɔn ni kä gua̱n ni kɔ. Ŋäcni di different kumä kɛnɛ different na kɛnɛ different ji̱ wäc. Cuarɛ guic i̱ kɔn bakɛ piɛl ciɛm kɛ jɛ ɛn word mɔ mɛ la yɛn a youth. Kä cuarɛ guic i̱ jɛn bi nɛy wä kä kumä kɛ jɛ. Mi ken ɛ rɔɔdɛ liŋ kɛ kumɛ South Sudan ala kɔn. Ci nɛy pi̱i̱th raadɛ diɛn mi jäl kɛ jɛ. Kä ɣëë ria̱dɛ min ti thi̱n wëë duundɛ la̱th thi̱n. Ci nɛy ɛ pen jɛ dhɔriɛn. But cuarɛ nɛy bi ben guic ala i̱ thilɛ mi ŋäcnɛ yɛ cual kɛ nɛy stupid ni. Ci nɛy dee mɛ ri stupid ni. Kä cä kɛ bi piɛl ciɛm bi nɛy rɔɔdɛ guic kɛ kɔn nɛy ti jiäk ti thil luɔt kɛ ɣöö ca lat. Ciɛ jɛn bi nɛy nöŋ pi̱th kɛ kumɛ bi nɛy rɔ wä palɛ. Kä ciɛ jɛn bi nɛy guic rɔ̱ ci nɛy ti thil luɔt. Bä lar yɛn word ɛmɔ mɛ la yɛn a yuth ɛ yɛn ji̱ dhɔaara. Kɛ ɣöö la ram ɛ pi̱th a wä mik. Ba wä lɛ, bi raan wä lɛ ni nɛy dɔɔn la wä guic kɛ nɛy la nɛy ti thil luɔt. Puɔ̱nydu ji̱n nyan nath. Bi lɔ ben la thank you. I̱ ca pi̱th latdä kɛn i̱ ci wec gɔaa. Ka̱n ko̱r ken yɛ ŋa̱c ɣöö ka̱n ko̱r. Cɛ nɛy ba dhɔr. Nɛy ti ya pi̱th yɛn lat mëëdan. Ci lo̱l kɔn ci ŋa̱t i̱ ci wut i̱ cɔal i̱ rɛy gar kuɔth kɔn wä nɛnɛ. Cɛ gɔaa yɛn gaa jaak yɛ wee ci yɛn ɛ tɔr ɣɔni. Gaa jiök. Mëëdan kɛ la nhiam tɔ. Ɛn tämɛ ya lar ram nhiam mi ba jɔk. Kɔn mi te nɛy nhiam ni wal. Thiɛ mi bi ɛ ciɛny. Mi te nɛy nhiam ni wal thilɛ mi bi ɛ ciɛny. Kɛ ɣöö ŋi̱eth ëë te gua̱n ni kɔ ca ba̱ny nɛy. Thilɛ gua̱c cɛ wä thi̱n. But kɔn mi ci raan ben ni näk nɛy ci nɛy bi mal nhiamdɛ. Never cɛ bä happen. Ci nɛy bi mal nhiam ram mi jɛn i̱ bä nɛy bä näk i̱ bä nɛy ɛ guɔ̱ŋ. Cɛ bä happen. But word ɛmɔ youth yɛn cɛ wä ji̱tha. Lat jɛ ni ti ŋuan. Kɔn gaat gaa jiök. Ɛn ɣöö nyieny ni ɣöö kum mi cieŋ ni jiäk cɛ luɔn ɣöö i̱ kɔ kɔn ɣaali. Mi kɔ kɔn tuɔruɔn ni wal kä bi ni ŋot kɔ kɔn tuɔruɔn ma wal. Kä mi pɛl ni kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ala yɛn a lar ɣöö nɛnɛ gaat gaa jiök mëëdan i̱ kɛ kɛn la nhiam tɔ̱ɔ̱n tämɛ. I̱ cikɛ ben i̱ jɔk kɛn i̱ jɔk. Mi te ni nhiam ni wal bakɛ te nhiam ma wal. Gua̱a̱n te ni thi̱n rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ni wen bakɛ te thi̱n. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bi ni yɔ thi̱n gɔlɔ. But kɔn ci nɛy rɔ guɔ̱ŋ nhiam ran. Never. Kä ci nɛy rɔ bi lɛ dɔɔn kɛ ci raan a lar kui̱c nɛy ŋɔak. Ci nɛy ŋɔak kui̱c. Jɛn dee lar wu kɛ ɣöö riet ɛmɔ ciɛ lar mi dan. Ciɛ lar. Kɔn mi tëëkɛ ram lat pi̱i̱th ci nɛy pɛn kɛ kumä. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn cɔal kɛ nɛy nɛy, cɔal kɛ nɛy ji̱ nathɛr. Cɔal kɛ nɛy nɛy, cɔal kɛ nɛy gaa jiök. Cɔal kɛ nɛy gaa duɔny. Cɔal kɛ nɛy ji̱ käny. Cikɛ kɔn ji̱ käny kɛ raan. Cikɛ kɔn gaa jiök raan kɛ kɔn gaa jiök kɛ rɔɔdiɛn. Ko̱r ɛmɛ ci nɛ tuɔɔk kɛ tëër kɛ pay diɔ̱k. Thilɛ ram kun ɛ bi lem thi̱n. But mi tëë mi go̱o̱r nɛ yɛ ci nɛ bi la̱t ca nɛ bi ben jiök nuɔ̱ɔ̱rä dɔ̱ŋ la̱t jɛ. Nyan a nhiɛ kɔn ɛ nyi yɛl duŋ mi ci nɛ liŋ kɛ last week. Mëë ca lar i̱ tëë ko̱r i̱ dee ko̱r i̱ dee kap kä Makal ruac gat in cɔal i̱ Gatluak Rɛ̈t. Ci nɛ jiök inɔ. Ji̱n i̱ ji̱n gat Jɔ̱ŋley kɔn kɛ kɔn gat Upper Nile. Thilɛ mi naŋ nɛy kä Makal kɔn pua̱ny kɛ kɔn gaa jiök ci nɛ la thilɛ kum mi go̱o̱r nɛy. But kumɛ cɛ bi ŋa̱r kɛ nɛy kä lɛn nam in te nɛy thi̱n. Puɔ̱ny kumɛ cieŋ in cɛ liŋ ɛ cɛ ŋa̱c mi lan nɛy yɛ lan nɛy ni cuɔ̱ɔ̱ŋda cɛ nɛy ka̱m raacda thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bä nɛy thi̱n bä nɛy kä thɔthotda. Kɛ kɔn gaa thɔthotda. Ken nɛy ɛ lar i̱ ti mun mi go̱o̱r nɛy kä Junub. But ci nɛy ɛ go̱o̱r ba nɛy yak. Dhɔra min te nɛy thi̱n. Bä video dä bä gäk. Kɛ ɣän cä thiak kɛ gua̱a̱th in bä wä lät kɛ jɛ. Ŋä la la dä wäär kä ca tuaal. Video dä bä gäk in tääm. But lar ni jɛ ji̱ ji̱n nyan a ɣöö ci ɛ närdu. Ci nɛy dɛp nikä. Dɛp kɛn ni nɛy. Kɛ kɛn bä dhɔaarä tɔ kɛ ŋa̱thiɛn kɛ kumä. Ko̱o̱m wä na kä thuɔ̱k a Upper Nile. Ŋuan ni kɔn Nuääri thi̱n. Kɔn ni ti cuali Ji̱käny, ŋuan ni kɔn kä Ŋɔɔk. Kä ŋuan ni kɔn kä Tɛɛt. A jɛn in kula kɔn ŋal ruec ni kɔn alɔŋ kä Makal ni wal. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ŋuan ni kɔn. Ŋuan ni kɔn kä Tɛɛt. Ŋuan ni kɔn kä Ŋɔɔk. Ŋuan ni kɔn kä ti cuali ŋa̱t Mabani. Ŋuan ni kɔn kä kɛ. Kɔn gaat in cuali gaat Ji̱käny. Dhɔr nan in cuali dhɔran kɔn Ji̱käny. Ŋuan ni kɔn. But mɛ la kɔn ruec thi̱n Makal thil ram la kɔn a yak. Ŋäc kɔn ɛ Upper Nile dhɔran kɔn diaal. Kɛ ɣöö thuk duël i̱ Nuääri diaal ŋa̱t kä a jur diaal tekɛ thi̱n. Te Tɛɛt thi̱n, te Ja̱a̱ŋ thi̱n, te Nuääri thi̱n. Ba thil ni ti ba ŋa̱r ŋa̱ thi̱n. Pa̱nykiɛn kɛn Ŋɔɔk mi ci kɛn a go̱r a ɣöö bikɛ tekɛ pi̱th kä kɔ. Ciɛ mëë ci kɛn a lar inɛnɛ duŋ South Sudan kɛɛliw bɛ thuɔ̱k, ba di duŋ dak Ji̱käny cɛ bi thuɔ̱k. Mɔ ci ni rom kɛ kä mɔ. Bi kɛn a kɔn lar i̱ kɛn a ɣöö min can a rom i̱ jɛn a. Min go̱o̱r kɛn kä nɛy mi tëë kumɛ diɛn mi go̱o̱r kɛn kä nɛy kɔn thilɛ kumɛ go̱o̱r nɛy kä kɛ, but mi cikɛ ben kä nɛy ci nɛy kɛ bä päl. Ɛn ko̱r ci kɛn jiäk bi nɛy yuth kɛ kä mɔ. Bäkɛ cäŋ däär kɛ kɔr wɛt di kɛ kä. Bäkɛ wäär kɛ kɔr wɛt di kɛ kä. Ma lar kɛn kɛ jɛ mɔ yɛ kam dakɛ Ji̱käny mi tëë duŋdiɛn mi ci Ji̱käny ɛ naŋ. Mi bä kɛn bä lor. Bakɔ kam kɛ ɛmɛn go̱o̱r kɛn. Mi jiäk kɛ rɔɔdiɛn kɛ wuni cäŋ ni ma ca kɛ moc kɛ mäc tɔ mi wä kɛ ben kɛ pa̱a̱tkiɛn i̱ jäl kɛ kɛ. Ca kɔn thɛ kuɛth ca bi kui̱c ci kɛn bi pa̱r wi̱i̱c. Nɛy tɛ kɛl bi kään tɔ bi ŋuani liŋ ɛ lɛŋ kɛ kä Nathɛr cäŋ ɛ marä ma ɛ tɔr i̱ pi̱i̱n. Dhɔr ɛn da̱a̱n dhɔr a ŋäc nɛy kɔn nɔr kɛ diaal. Ɛn kɔn nɔr ŋäc nɛy. Mi bikɛ cuun kɛ jɛ. Cieŋ cikɛ cuun, cikɛ cuun dhɔrä mi da̱a̱n. Bikɛ luäk kɛ lul ɛlɔ̱ŋ. Yɛn kɛ ciɛ nɔrdu. Bia wiɛ kɛ yiër. Ɛ bä gɔaa ni ko̱n Nathɛr ɛ da̱a̱n näk ni gaat South Sudan diaal. Cɛ näk ni thok duël kɛl mi cɔal Ŋɔɔk. Lɛndɛ mi da̱a̱n cieŋ bi kɛn ɛ duany kɛ ciöödiɛn. Ram kɛl bi kään ɔ. Ma cieŋ bɛ li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ pär wec. Nathɛr nan history de ciɛ kɛl kärɔadɛ. Ŋäc kɔn diaal kɔn gaat ti, kɔn gaat ti ci gör ɔ mëë gör kɛ kumä. Nathɛr cieŋ ɛ da̱k kɛ jɛ gaat Nathɛr ti ŋuan cikɛ thuk. Kä kiɛ nɛy piɛl ciɛm kɛ ŋäc nɛy ɛ gör kɛ ni mun. Ɛ mun ɛmɛ ci rɔɔdɛ kulɛ bä luɔ̱c nɛy. Ɛn kum mɛ ci rɔ kulɛ bä luɔ̱c nɛy. Ci gaat kɔ ti ŋuan cikɛ thuɔ̱k kä Nathɛr cieŋ ɛ da̱k kɛ jɛ. Ɛn ku lut gua̱n gaan kä ca bar thi̱n. Känɛ ni Kuoth dɛ kɛ kɛn ɛ jek ci gua̱a̱r dɛ thuɔ̱k. Ɛn gat Nathɛr mi jäl. Mi ci kään i̱ cieŋ ɛ pan jäl ɛ buɔt gua̱a̱r dɛ mɔ tëë thi̱n. Ci kumɛ Jinub ɛ dee kulɛ ben jiäk ɛn ɣöö min cɛ cop i̱ bi nɛy kulɛ ben ɛ ɛn minikɛ. Bi nɛy mi luäŋ ni yɛ län bi nɛy la̱t. Mi wëë kɛ cuëc nɛy ma caap ni ba nɛy bɛ näk. Ci nɛy caap ni kɛ ci nɛy kɛ bi päl. Ban mi go̱o̱r kɛn Ŋɔɔk ɛn ɣöö bi nɛy te mal kɛ kɛ. Bikɛ nyuuth dhɔriɛn bi nɛy nyuuth dhɔra. Kɛ ɣöö ken ëë ɣöth kä ɣi̱i̱r yanikiɛn. Mi jɛ riet ëë ci wut yɛn lar nɛnɛ ba ni juuc dhɔra kä lɛnda bi kɛn ben pur la mac ci ruɔp. Diɛw jɛ ma banɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ bia mac ci ruɔp. Ɛn liŋ yɛn ɛ kɛn gaat in kɔn ci wä cɔal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r. Liŋ ɛ gɔaa nyanath. Lɛr yɛ kɛ ni kɔn i̱ cɔal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r. A cieŋ ci nɛy wä kä kɔn nɔr ti kɔŋ ti ci nɛy wä nyuuth thi̱n. Cikɛ bi jiɛɛn kɛ ŋuun kɔ kä lɛn dan. Ɛ mi teni jɛn ca kɛ bi lat kä banɛ ba̱ny, bi nɛy ɛ ba̱ny piny a Upper Nile gua̱n yi kɔ diaal. Bi tɛ̈t bikɛ jiɛɛn kä lɛn dan. Ŋɔɔk bikɛ jiɛɛn kä lɛn dan. Kä bi ni jiɛɛn thi̱n. Ɛ mi wä kɛn ciɛŋ ni jɛ ko̱r. Kä bi guut ɣɔaa kɔn jiäk in gua̱a̱ndan. Ram mi läth jɛ wi̱i̱dɛ dhɔr inan cɔal Nathɛr bi nɛ ba̱ny piny, ci nɛ bä ba̱ny piny. Lɛn in dan in kuɛ ka̱n ni dhɔran kɛɛliw. Mi go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ci kɔn bi tekɛ pi̱th. Kɛn ŋɔɔk lär yɛ kɛ in ci yɛ nööri du. Lär yɛ kɛ gɔaa kɛ ɣöö kɔn nɛy tin cɔal i̱ Gaajiök ci nɛy duŋ ran liŋ. Liŋ nɛy ni duŋ Kuɔth. Nhɔk nɛy ni maar mi gɔaa. Ji̱n mi maar inɛ yɛ gɔaa bi nɛy maar kɛ ji̱ gɔaa. Mi ji̱n bi kɔn maar jiäk, bi kɔn maar jiäk kun ji̱. A ci mɔ a kɛn jur in kɔŋ ni kä kɔn Nuääri kärɔɔda. Mi ji̱n bi nɛy ben cieŋ jiäk dhɔra mi daan ci nɛy bi nhöki. But ci ɛ nääri du kɛn läth wi̱i̱diɛ. Bi gɔaa ni ɣöö ɛ kɛn ci ko̱r no̱o̱ŋ. Bi kɛn ŋa̱c ɣöö nɛɛ kɔ tëë ci kɛn kɛ näk cieŋ ɛ. Cikɛ pa̱a̱r kɛ ni ti mi tëë ni riaw näk. Ɣɔ̱k kɔ tëë ci kɛn kɛ naŋ. Cikɛ pa̱a̱r kɛ ɣɔ̱k kɔ ti. Ɛ bi gɔaa ni ɣöö ɛn kumɛ Junub mi ɛ kumɛ a la ni ɣöö yɛn cua rot wun nyɔk ben yɛn Nuääri. Yɛn Ja̱a̱ŋ cua rɔ wä. Ɛ jɛn ɛ bi gɔaa. Cu mi wä yɛn la ni jɛ bia ben kɛ ko̱r. Ɛ bia ben kä lɛn amɛ naan bia dɔny kɔn lɛnda. Lɛnda kɔn gaat ciek in cɔal i̱ duany. Bi ŋuani lɛŋ na thɛ te cäŋ. Kɛ ɣöö ci nɛy te yiey ɛ cɛ te nɛy ria käp. Ti ca kän ti ca naŋ kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ram wä ben ni jɛn kä nɛy i̱ bɛ nɛy bɛ näk rɛy dhuaara. Cäŋ ci raan ka juël a bakɔ ŋuɔ̱n ni jɛ ci nɛy bɛ päl. Ci ɛ nääri duuk kɛn läth wi̱i̱diɛn. Ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö raan mi wi̱i̱ jiäkni jɛ wi̱i̱dɛ bɛ ko̱ dhil tɛɛr kɛ ji̱ kɛ ɣöö tekɛ thi̱n ma duany ni ma ciöör tekɛ thi̱n kɛn diaal kɛn ɛ tɔ̱. Ci wä ni nɛy wi̱i̱diɛn. Kɛ pa wä dhɔaara. Min la Kuoth a min daan in dee kɛn dɔny ni lɛn in daan. Bɛ nɛy ɣɔr. Cäŋ ni mɛn ji̱n thilɛ nɛy Kuoth. Tuɔɔkɛ kɛn kɛn ciɛ nɛr dɔ. Ni kɛ näk yɛ ca näk Nuääri kä Jubɛ. Mëë bul kɛn a ciɛ rɛc. Mi̱eth kɛ ji̱ kɛ raan. Jiök ji̱ tɔ̱ɔ̱c ni muɔɔr. Ca mɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee lät kä ji̱ ram mi te yɛn kɛɛl i̱ Nyanath. Nyanath liip ni lukdun. Kɔn ni ti yɛn ben yɛn ɛ ben pick up. Luk da cɛ bi ciek luk mɔ mi luk yɛn Riɛk Macar kä Jubɛ mɔ. Mi wä luk ni kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala kam wi̱i̱ni. Nɛmɛ ɛ country mi cɛ ji̱ kɛ cop. Ciɛ wec gar beny ni dun luk yɛn a kɛ wi̱c mi thil mi te ni waŋ lɔaac thi̱n. Bä la̱r i̱ gɔaa. Te nɛy li̱p idun. Cu wee kɛ nɛy ti ba luk ni duŋ kuac lual thɔ̱ɔ̱n thia̱k thia̱k ɛmɛ. Kɛ ba go̱r ɛn min kɔɔth ko̱r na thɛr thar ɛŋu ba jiäk ɛn ni 2013. Jɛn la tuk dom. Cu wee ba ben ka däär yɛ mɛ luk yɛn Riɛk Macar ka yɛn ɛ tëë ko̱r na thɛr mi luɔk kɛ Riɛk Macar ikɛ 1991 ikɛ ŋu kɛ mɛ. Luk da ciɛ luk Riɛk Macar kɔn i̱ tɛr ɣöl mɛ. Ci jäny kä nɛy ti nɛy ti yia puɔ̱ny i̱ bi yɛn kɛ ben pick up ken yɛn kɛ ni lor. Cia jäny te nɛy li̱p idun. Kɛ ciɛ lar mi nani yim bä thi̱n i̱ bi kɛn a wä lor kɛ ŋu ɛ kɛ bi. Raan ciɛ wecdun naan ni la kap ji̱ ba kum ni thokdun ɛ naŋ ji̱ way ŋot. Ciɛ jɛ ro̱l ɛmɛ. Ji̱n la ji̱ a thiec kɛ min kɔɔth min bi lat i̱ leŋu. Kä kɔɔth ɛ leŋu. Palä ma la yɛn wa gui̱ny mi ciɛk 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 ɛ gaat nyin tiɛɛni ti ŋa̱r wi̱c caarä. Thilɛ nyieny ba bɛ luk ba bɛ lat ni ɣöö mɛ nani cɛŋ ɛ kuɛth. Ciɛ jɛn tharɛ. Mi wä yɛn a luk ni international ciɛ easy. Kɔn kɔɔth problem na thɛr bi na nyieny kɛ diec a leŋu. Kä mi no̱ŋ ni ɣöö bi ni ruac kɔn ni ti ɛŋu naŋ ni ruac ɔ. Mi naŋ ni kä ɣöö ba wä ruac kä thɔɔth ɣöö dan yɛ leŋu. Nyan a ci rɔɔdu liŋ mi la diɛ ruac nan ci rɔ liŋ. Ɛn ɣöö ji̱n bia bi luk kɔ kɔn ni te ro̱l ɛmɛ. Ciɛ kɔn liŋ ɛ gɔaa. Kɔn cikɛ ni cikɛ kɔn ni kun ɛ tɔ̱ te kuɔm kɛ thokdiɛn kɛ yio̱w tɔ̱ te ci cuɔ̱ɔ̱ŋ lat tɔ̱. Ni ti yio̱w tin kääp kɛn kɛ kääp kɛn kɛ government. Kä mi ɛ lɔc yɔr pɛy yɛ ji̱n kɛ yio̱w kɔ. Ciɛ country dun a puɔr mɔ nakä na thi̱n for no reason. Ŋap ji̱ kɛ rɔɔdiɛn kɛ buɔth ni ciaŋ. Wec mi thil accountable. Ɛ country. Country mi ca nɛy diaal yakä moc buar. Te ni liath thi̱n ciaŋ ɛ bɛr dey. Thilɛ thuɔ̱k mi lat kɛ thi̱n. Ŋa̱lɛ ben yɛn kɛ kum ci yɛn nööridu. A kɛ bi ɛ ni ba ben pick up. Wec ɛmɛ lat jɛ kɛ rul. Ruac ɛmɛ ca na yiɛn kɛ jɛ. Puɔ̱nydɛ kɛn ciek ɛmɛ ruac ɛ cieŋ ɛ tëë ciek in ɛ gak ɛ US. Cɛ wee cɔl ɛ puɔlith, cɔl ɛ ŋä puɔlith kä Canada. Ca jiö thil mi den ɛ wä luäŋ kɛ läni. I̱ gäŋ ni jɛ raar ram mi gak yɛn ŋa̱t i̱ gäŋ, lɔk ni jɛ kä Facebook. Mi ci guecdɛ go̱o̱r. Kiɛ liŋ kɛ nyinkun ɛn ɣöö bi ben kä long distance i̱ bi kɔn bi luk kɔn ji̱ a ji̱n i̱ easy. Cikɛ nyinkun ti lat yɛn kɛ kä tɔk kä South Sudan kɛ ɛn Nyirol ɛmɛ. Ɛn ɣöö bi country i̱ bi ɛ cross. Ɛn ciek ɛmɛ yɛ kɔn i̱ luk. Ciɛ ruac la jiök yim yɛ wee kueni ba jiök bini. Ciɛ jan. Te ni li̱pidun. Ɛ 1991 tɔrɔ kua pälɛ kɛ ŋu kɛ ɣiɛtini kɛ ŋuni. Mi wä kɔn ben tuɔk kä 2013 ku rɔɔdɛ lɛ yɔc ku tharɛ lɛ yɔc bi na ben nyieny kä Nathir. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn i̱ ɛ kɛmɛ kɔl in ca ŋu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ciɛ ni bo̱k kɛ jɛ mi ɣɛ lɔw. Ci cak dhɔŋ lɔw ro̱o̱l ɛmɛ kɛ lɔw nikun. Tɛtɛ yɛ kä South Sudan tɔ. Lɔw luɔk na kui̱ wec kui̱ kɛl. Kä yɛn kɛ na kui̱ wec kui̱ kɛl. Cia jäny. An jiök ni ji̱. Cu kac kac i̱ tëë kumä ɛ nɛnɛ i̱ mi ca na näk yɛŋu kɛn ɛ report ɛ kɔn thil ni kumä mi wä nɛ rɔ report thin. Ca na näk ɛ dɔmä thil kumä dee nɛ wä cɔl kɛ thil ni kumä. But kumɛ ɛ dan ɛ pua̱ny kɔ kɛ ji̱n mi ci nɛ bɛ näk bi nɛ lät kä ji̱ bä tö. Jɛn a dee la̱ri. But cu nɛy tuɔ̱k kɔn nɛy ti kɔŋ a ti. Mɛn dɔ̱diɛn forget it ɛn ɣöö bia nɛy let down bi yɛn a guic kɔn gaat tin cɔal i̱ gaat Nathir i̱ thil nɛy luɔt. Ti ri bäkɛ la̱ri kɛ nɔn kä ji̱. Thil ram bikɛ liŋ. Kä ci nɛy scared kɛ jɛ ɛn kumɛ dun. Ɣän a ruacni yɛn kɛ gaat tin bia tuäk kɛ ɣöö ba kä woc kä position kiɛn thil ni ŋu thi̱n kɛ ca ruacni ni kɛn. Ŋäc ria̱a̱t ɛmɛ naan cieŋ ni kɛn ja̱a̱ŋkun i̱ cia tɛt puɔl kä ŋa̱t kä Nathir kɛn ɛ wec in cɔal i̱ ŋa̱t i̱. Duŋ mi thiec kɛn ci ɛ nääri du tin te ɣä group biey ɣöö lac kɛ yiër. Thilɛ raar lac kɛ thi̱n kä gaat Nathir. Nathir mi ca ji̱ naŋ thi̱n ca ji̱ lath kä Thok-Lok. A lar ji̱. A raar ci kɛn a duany kɛ ciötdiɛn. Cɛn ni yäp. Nööŋɛ kɛ kä Nathir. Bikɛ ben nyuur rɛy kɔaŋ te gɔɔd nyuur kɛ thi̱n. Thil ram wä raar. A jɛn a diɛ la̱r i̱ bi ruacdä pek in gua̱a̱mɔ jiök ni ji̱ ɣöö nɛnɛ. Kɔn ɣän a duɔ̱ɔ̱c la ɣöö la wuɔ̱ɔ̱th wun in go̱o̱r yɛn ɛ bia la̱t yɛn ci yɛn nääridu thilɛ wuɔ̱ɔ̱th mi leny tëë ci nɛy kɛ nɛn. Te nɛy li̱pidun biakɛ. Yɛn gua̱a̱m bi ruacdä cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä bi yɛn ɛ ben pick up ci yɛn min ci lar i̱ ba nɛy wä luk. Te nɛy li̱pidun bä thilɛ problem but ci nɛy ruac bi päl. Ani bia tɛ mal yɛn wärä diaal ti te ciɛ ben guic ti. Kɛ cäŋ da̱rä mɛ mal Kuɔth an te kɛɛl kɛ yɛ yɛn diaal. Ani bye bye. You have a good day. Mi ram mi te gua̱a̱m anan mi ca wäär kä jɛ, you have a good night. Ani God bless all of you. Bye.